Aduh. Bapak Mangsur. Ada tuh. Bang Herman, Bang Suryadi. Aduh, Bang Ale. Layang-layang putus talinya. Oh, Mangsur. Kalau saya jatuh di kongsi, jatuh di kongsi, aduh saya digampar wayang. Siapa bilang aduh sayang, siapa bilang Bang Suryadi tidak disayang? Bang Suryadi. Kalau saya siang dan malam Bang Suryadi, siang dan malam, aduh sayang terbayang-bayang. Saudara pendengar, selamat malam dan selamat berjumpa bersama grup Seni Lenong Pusaka Asli Pekayon yang masih tetap langsung di bawah pimpinan bersama Bapak Pauji, putra dari almarhum Bapak Haji Jaya, dengan alamat Kampung Pekayon RT 04 RW 06, Desa Pekayon, Kecamatan Sukadiri, Kabupaten Tangerang, Banten. Untuk malam ini Kami akan membuka satu judul cerita yang berjudul Empat Gerombolan Naga Ulung dalam kisah Wasiat Kalung Perak. Cerita ini langsung disutradarai bersama Bapak Udin Balok Buntung, musik Bang Tekyang, Bang Ingan. Musik Bang Aldi dan rekan-rekan. Cerita ini betul-betul menggemparkan di mana kami mentas, penuh kekejaman, kesedihan tentunya dalam cerita ini. Apabila nama bapak maupun nama ibu sama dengan tempat kejadian dalam cerita ini, tentunya hanya kebetulan saja. Marilah kita saksikan bersama dengan judul Empat Gerombolan Naga Ulung dalam kisah Wasiat Kalung Perak. Selamat menyaksikan. Siang dan malam Kepiting menyapit kerang. Golok-golok dikale sengego. Pasang kuping biar terang. Biji bewok yang paling jago. Bewok yang tersebut di daerah Banyuwangi tumpah darah. Ingatan si bewok, belasan tahun kerjanya bunuh rampok. Ini satu pikiran dua ingatan. Belum panggil kawan, gedor bumi rapat kepala. Thank Lu jangan main di belakang panggung. Ayo. Maju. Gua bikin 14 jahitan lu. Bacok. Hah? Bacok. Kalau dibacok dia sama siapa? Wasada wasani. Rumah sakit mun-munan jauh. Nombokin. Hei! Sampah lu! Penapas bengek lu? Hei! Gua bilang sampah lu! Kayak orang-orang. Oh begitu. Hei! Ama siapa lu? Ama siapa lu? Ama siapa lu? Palu. Kayak orang-orang. Nah cocok. Siapa lu? Saya. Siapa saya? Saya. Ya siapa saya? Ya siapa saya lu? Belum kenal. Gua belum tahu. Tolol. Jipan tolol. Gua nanya belum kenal. Ya siapa lu? Anak kakan. Siapa? Minyai. Oh Minyai. Minyai? Bawa gambar apa lu Minyai? Sial. Oh lu si Bijay. Ya. Kebetulan. Iya. Hah? Gua dikatain lo. Hei. Apa, Wak? Apa itu kata dia? Hah? Apa kata dia? Ah, udah peramanan. Bijay! Hei! Lu sendiri? Hah? Orang mah datang ke rumah tangga gua, rokok, makan, pukulan datang sama gua. Malah dari sana gua merokok, gua dari sana. Oh, lu bilang ngerokok? Ntar juga ada yang ngelemparin tuan rumah nih. Coba lu bentangin. Hah? Gua begini, Wak. Gua nyakit ke makanan, Wak. Ah. Bukan mau rokok. Betul. Terima kasih, Bang. Supaya abang begitu. Nggak boleh. Wangsek dulu makan rokok. Oh. Ah. Itu rokok boleh sebungkus. Iya. Kita berdua. Tenang. Tenang. Kalau rokok ada 25 bungkus. Iya. Lu dagang warung. Tenang, Wak. Ah. Dari Maka Hanyat. Bando Pajat. Ibu Hanyat. Iya. Ada Ibu Hanyat. Ah. Belum. Lu jangan ngeliat tukang gambang. Ayo bentangin. Ya. Ah. Banyak itu makanan lo. Betul. Bukan mau rokok. Ah. Bukan mau rokok. Ah. Gua nyakitin. Cakep. Karena gua nyari ini malam Senin. Malam Senin? Iya. Ya terus? Gua ada punya duit, oh. Nggak punya duit? Iya. Lu udah makan? Nggak masalah makan. Gua udah sama ayam, sama jengkol. Sama telur? Ah. Sama telur udah belum? Sama telur. Telur apa? Hah? Telur apa? Ya, Wak. Wah, bukan. Sama telur apa? Hah? Sama telur apa? Gua kayak lu di sana di warung. Iya, telur apa? Oh, nih telur. Jangan, ada ibu-ibu. Jangan telur. Gua malu. Kalau lu bilang telur, gua malu sama ibu-ibu. Oh, gua beli mempok. Beli mempok. 5.000. 5.000? Iya. Terus? Oh, itu. Woi, lu kayak kesangkut. Yang bener, telur bebek. Telur. Bilang telur bebek, telur. Gua nih sama muka beli gua. Oh. Hah? Oh. Ah. Pimpinan, Wak. Nah sekarang begini. Ya. Kita masih jauh ke rumah pimpinan. Betul. Apa salahnya? Ya. Kita lambat laun. Yang penting kita selamat, kita punya berjalan. Betul. Ayo kita jalan. Makan waktu, Wak. Ayo sekarang. Sekarang. Ya bukannya besok, monyet. Ayo. Jalan, ya. Ayo. Ya jalan. Aduh sayang, Bang Sur. Kita jalan lambat lambat. Kita selamat kita punya perjalanan. Waspada, hati-hati. Layang-layang putus talinya, lagi disayang bandar basi ada gantinya. Bang Herman, Awas, masih jauh perabatan. 50 kilo kita jarak jauh. kalau Bang Pelan-pelan, ayo. Herman layang-layang, aduh sayang. Kalau Ayo, jalan pelan-pelan. saya Kita selamat kita punya perjalanan. Jatuh dikongsi Bang Ale, jatuh dikongsi Bang Suryadi. Aduh sayang, adi gambar wayang. Kalau PT bisa, siapa bilang aduh Pak Jali Bang Bocor. Sebentar lagi sampai kita punya perjalanan. Selamat melaut. Siapa bilang tidak disayang? Kalau sayang siang dan malam, siang dan malam. Aduh sayang, terbayang-bayang. Kalau Bapak Mansur biru-biru, aduh sayang. Biru-biru bukan lain. Kalau sayang Bang Lati, Bang Lati. Aduh sayang, jatuh di tanah. Ah. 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 Yo! Si Walau namanya 30 tahun hidup menjadi seorang jiwa penyamun. Begal, rampok, bunuh si Balok punya perbuatan. Balok jago. Si Balok jago. Kebluk. Kebluk. Tidur di kampak. Kampaknya. Gepeng. Tidur di golok. Goloknya gepeng. Tidur lo di kandang babi. Kagak sanggup bau budak. Ilok jago kudu tidur di kandang sapi. Apa namanya gak jago, kalau jago mah tidur bebas. Ilok gua jago tidur. Tuh namanya orang di dalam hutan. Ada juga jago bandal kablok tidur di dadap enak buset hidup. Punya duitnya? Hah? Punya duitnya? Lah gua mau ngombe aja. Lah kalau tidur di dadap mah kudu bawa duit 300. Ya gua ngombe. Iya. Mengingat si Balok yang disebut 4 gerombolan naga ulung si Balok yang pimpin. Cuman bingung ini malam. Pimpin anak buah 33 orang yang 30 mampus. Sisa 3 orang gara-gara kemarin ngerampok di daerah Aceh. Sial sampai ke sono ada tsunami. Yang 30 pada kanyut. Yang satu nyangsang di pun kelapa. Sial bibirnya swing. Untung dia hidup. Yang satu kena apa lagi tuh buluk. Jada yang 30 mampus. Baik ini hari. Mengingat si Balok. Belum sampai sepunya anak buah gerakin pendapat. Bagaimana baik? Saya gunakan. Baik, ini hari tunggu anak buah bagaimana baik? Tenang ya. Tenang. Hei, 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 hei. Udah, jangan masalah rokok. Tenang, kalau pengen rokok banjir malam ini lo. Nih udah sampai. Apa salah lu? Gedor, keluar. Aduh, sakit, aduh. Tolong. Gedor. Keluar malam ini. Waduh. Pada itu golok mana itunya? Orangnya? Sial, jadah. Ya mau salah mau bener golok-golok gua masalah buat lu. Golok-golok gua masalah buat lu. Ada. Apaan lu? Yailah, digembreng lagi ya jam jadah. 1 ditambah 1. 2. 2. Sama dengan 2. 2 ditambah 2. 4 budak. Sama dengan 3. 3 ditambah 3. Ganjil 1. Ya. Ilok 3 tambah 1 dikata dia ganjil 1. Kebangusan lu begitu. Jurusan gua. Ya dah. Gua lagi ampek disosor terus. Lu kena sogok sama tuan rumah lu. Mentang-mentang gua suruh madu. Bacok, bacok. Pijay, kumis lu rapat sekalang belah. Boleh jadi gua bau jengkol. Orang tadi gua baru nyampe makan bejengkol. Jai! Jai! Lu kalah, gua kalah. Hadapin pimpinan. Ayo. Lu jangan makan jengkol muda, Jai. Bang! Bang! Ya, gue sendiri. Ditorek. Gue sendiri budak. Saya sampai gitu apa? Gue dari pagi juga belum makan tape. Lu jawab benar. Bang, saya sampai. Saya sendiri. Saya mau makan tape. Makan tape di mari. Ini anak budak. Gue capek ngomong sama lu. Saya sampai. Apaan? Saya nyampe. Ya lu malu tau sendiri lu ngatain gua. Jangan nanya di atas. Selobongnya di bawah lu tanya. Bang begini, bang saya nyampe. Selobongnya di bawah. Ngomong, yang kuat ngomongnya. Kok kayak bencong? Saya nyampe. Ah. Ngomong yang kuat. Ah lu mah budak. Nih. Lu kan udah badarin. Bang, saya sampai. Bang, saya nyampe. Bang, kalau ngomong sama dia nih. Ada 1000, waduh. Kalau kata gua lu berdua pada budak. Siapa bang? Dah, boro-boro. Lu minta rokok sama gua. Gua juga dari tadi belum batang-batang acan. Si PJ ngomong nggak dijawab. Ngomongnya lain. Hah? Saya bawa anak gua, Bang. Apaan? Aduh. Mendengar, Bang? Hah? Mendengar? Apaan? Wah! Siap. Mendengar nggak, Bang? Sama sampan lu kemari? Enggak, sama perahu. Saya berdua sama si Pijai. Si Pijai. Si Pijai. Ya. Yang swing. Yang swing emang swing dia. Coba lu lihat. Jai. Kemari, Jai. Pijai, sayang. Pijai, sayangku. Hai, kemari, nak. Mana si Pijai? Jai. Dipanggil sama pimpinan. Kemari, kemari, kemari. Siap. Lah iya. Gua yang perlu sama dia. Iya. Gua ke sono. Ini anak kelunjak nih anak. Jadah. Si kemarin gua kawinin. Kalau nggak ada gara-gara gua lu kagak laku. Ya punya bibir suwing gimana mau laku lu? Nah. Apa? Ya emang lu berdoyan sama nenek-nenek doang. Lah iya. Iya. Lah iya. Ibu saya. Ilok nenek-nenek 2000. Ah. Kirim jadah nih anak. Kemari lo. Kemari. Jai. Lu dipanggil sama pimpinan. Ji apaan lo? Hah? Yang perlu kan apa? Iya. Jadi gua yang perlu. Gua nyampe ke situ. Lu minggir. Bacok. Udah Bang. Sapatin hidungnya Bang. Ada sekali nyamperin gua remjana. Ini papan keras tulang gua empuk. Jai. Iya, Bang. Bewok. Bewok. Memang kedatangan lu juga malam ini sedang gua tunggu. Ya, betul, Bang. Gua juga merasa bingung. Ya. Tapi kalau gua lihat ya, di perjalanan tadi lu dapat rokok. Bang. Di sini, alhamdulillah, Bang. Nih, lu kan kawan gua. Ya. Anak buah gua. Tuh. Gue cuma ngasih tahu. Gara-gara rokok ada yang mampus. Gara-gara rokok ada yang mampus. Kenapa mampus ya, Bang? Kemarin. Kenapa kemarin? Begitu ada aki-aki Aki-aki, lagi macul. lagi macul, Ada yang bagi rokok. bagi rokok, Diisep. diisap, Duduk di pacul. duduk di pacul. Nah, mati lo daripada lu ngerokok duduk di pacul. Ayo. Gua ngasih tahu terserah lu. Bukan disambar geledek tapi duduk di pacul. Ngerokok, duduk di pacul. Duduk di pacul. Mending kalau kagak kena pala lu, kalau kena pala lu tebelah ukurannya lu. Ayo. Ayo, Lagi ngerokok, lagi ngerokok, lagi duduk di pacul. duduk di pacul. Ayo, gua mau ngasih tahu sama temen. Daripada lu ngerokok duduk di pacul. Nah lu gua tadi dapet kayaknya. Lu dapet. Ngerokok duduk di Je. paculin. Habis sudah. Ayo. Nah, lumpetin dia bahaya. Lagi ngerokok, aki-aki, duduk di pacul. Mati lu, mati. Kemarin tetangga gua Tetangga abang. Ya, Duduk. Ya. Nih duduk di pacul kagak jadi dah. Kagak jadi duduk di paculnya. Ya dah. Ini copet gesit ngambilnya. Isi. Kira gua lagi ngedamain duduk di pacul, ada copet. Udah bang, masalah duduk di pacul jangan dilaksanakan. Iya. Ini rokok tidak ada bang. Tidak ada. Ya dah. Udah, Nih anak-anak, ya. lu tahu sendiri. Ah, Boleh dikatakan kita yang tersebut 4 gerombolan naga ulung. betul? Yang pimpin gua. Kita bukan bertiga, Ah, berempat sama si Koser. oh Bang Koser, Ya. masih ada bang? Maksud gua, ini hari Ya. udah berapa bulan ataupun berapa tahun si Koser belum sampai ke dalam benteng. Nah. Ini yang mantap gua bingung. Ada apa? Ada apa ini anak? Ini hari, Ya. lu berangkat lu selidikin di mana adanya si Koser. Oh jadi saya berangkat ke rumah Bang Koser. Ya. Mau nggak mau harus dimau. Kalau memang lu Enggak, ketemu. tidak harus kita paksa. Ya, kalau memang ketemu. Kapan waktu saya bang? Ya, kalau memang lu ketemu. Kalau memang lu ketemu, bilang sama si Koser, ini hari lu berangkat ke dalam bentengan. Kalau memang dia kagak mau, lu paksa. Bila perlu lu bunuh. Lama tidak bang? Iya duduk di pacul, nggak jadi nih. Nggak jadi. Ayo, jadi. Apaan? Apaan? Iya siap. Gara-gara duduk di pacul rokok hilang. Jadah. Ya, ini yang disebut politik. Bila mana si Koser sampai ke dalam bentengan, udah pasti bakal saya rayu. Baik ini hari tunggu pengabaran anak gua bagaimana baiknya. Aduh. Bingung gua. Iya bini gua lagi bunting ijajul menjelut. Oh, lagi bulannya. Hah? Lagi bulannya. Bulannya. Iya. Orang itu. Lagi bunting. Iya, lagi bulannya. Gendut. Iya. Bunting. Iya. Tidurnya seleketan mulu sih jadi bunting begitu. Waduh. Gua bingung sebenarnya Jos. Iya. Dulu sebelum gua punya bini, gua adalah orang buas. Begal rampok itu kerjaan gua. Dulu. Dulu yang disebut gua adalah 4 gelomboran naga ulu. Sekarang diam-diam gua punya istri. Gua kawin. Sebenarnya gua punya perjanjian sama pimpinan gua Bang Balok. Barang siapa di antara kita berempat Jangan lagi kawin pacaran, kawin pasti dibunuh. Mati. Tapi gua ingkari janji itu. Diam-diam gua kawin sampai sekarang. Bini gua lagi bunting. Seandai kata tahu pimpinan gua si Balok, pasti maiti gua dibuatnya nih. Emang bini lagi bunting, Bang? Lagi bunting bini gua. Di pun katanya main lenong terus. Kata gua tengurep, celentang lagi, celentang lagi. Pun katanya main lenong terus, kata Iya. pun ini bunting. Asal gua diam-diam dong ya, abang mau ke sawah, baru gua mati gua tengok lagi celentang. Gua sewot gua. Gua bawa ke rumah sakit Wasada. Ke rumah sakit apa? Wasada. Kan Wasada. Iya, diperiksa itu yang rame-rame. Oh, di rumah sakit Wisada. Iya. Emang udah ganti? Udah. Gua periksa, gua deksi. Katanya. Jeksi. Hah? Jeksi. Iya. Bukan Katanya deksi. positif, katanya positif. Oh gitu. Apa COVID? Hah? Emang COVID. Bukan Emang COVID tuh positif yang katanya pas jadi katanya. Emang bininya udah berapa bunting? Lah banyak amat yang bini gua kucing. Iya kan bini abang udah bunting. Iya. Kalau kata orang-orang kan bini abang buntingnya udah berapa bulan? Iya terus. Kalau saya mah dibalik, bini abang udah berapa bunting? Di mana-mana juga setan. Buntingnya berapa bulan? Oh bukan gitu, berapa berarti saya bunting. salah kali ya. Jadi bini gua bunting lagi begini jalan setan amat lu. Bang. Ya. Ini siapa, Bang? Mana? Abang siapa namanya? Koser. Bang Koser. Emang benar bininya bunting? Bunting bini gua. Oh, buntingnya udah berapa orok? Dah, ini ada lagi. Geblek. Di mana-mana kebuntingnya berapa bulan, bukan berapa orok, setan. Ji, kalau di kampung saya mah lain, Bang. Maksudnya lain lagi mana lu? Kalau ada orang bunting, Pok, lagi hamil. Iya, Bang, hamilnya udah berapa orok? Lah bini gua banyak amat oroknya. Lah emang abang tadi nyebutnya gimana? Berapa bulan? Ini buntingnya udah berapa bulan? Emang sebulan, 2 bulan. Emang sekarang bini abang udah berapa bulan? 9 bulan, dikit lagi juga mau merocot. Emang bulan ada 9? Bisa anak setan amat ya. Nih gue bukan mati berantem, mati diseksa dia nih. Di mana-mana gue bunting udah berapa bulan? Salah. Ada juga bang, bini abang bunting, buntingnya berapa orok? Ya kalau keluar 5 ya 5, kalau keluar 2 ya 2. Iya, gue mau kuda ini, jadah amat lu. Udah. Nih gue bingung nih. Baik Kinari, sebelum panggil saya punya istri, kira-kira pendapat bagaimana mas? Bini gua cakep, tapi gua bingung. Di mana-mana sekolah dia mah sekolah terus. Sekolah apa? Sekolah di pojokan sekolah, di pojokan sekolah. Buset, sekolah apa itu? Ya itu berjanji. Nggak ada bang di sini bang. Nggak ada di sini mah bagus. Hah? Nggak mau gua. Satu sama sekeranjang mau gua jualan. Yuli, Nong. Saya bang. Yuli. Saya bang. Yul. Iya. Kemana itu anak itu? Ada apa bang manggil saya bang? Kenapa bang? Berapa bulan itu bang? Ah? Itu udah tinggal lahirnya doang bang. Iya. Gua dengerin dari kuping gua bunyinya klonang memen bel nih tuh anak nih di dalam. Itu udah di USG bang. Hah? Emang USG apaan? Di USG bang. Oh di USG. Biar tahu umpuan apa lakian. Lah nanti gua udah keluar mah tahu belang kuningnya mah. Ini ngeromong-ngeromong lagi ngapain? Saya habis beres-beres rumah bang. Kenapa bang? Dulu gua baru kenalan mah cakep ini gua. Langsing. Pas ini mah pas gua liat makin lama kayak pohon palem. Apanya kayak pohon palem bang? Nah, itu gede di bawah atasnya melincus. Neng sini. Iya bang. Aduh udah gak kuat jalan bang. Yaelah. Tuh bang. Iya duit tuh bang katanya. Ya anak orang duit. Tuh lagi, jeruk lagi. Ngomong-ngomong abang mau nanya nih. Nanya apa bang? Ini udah ada tanda-tanda ini. Tanda-tanda apa bang? Itu yang ngeluarin air-airan. Belum bang. Belum? Belum. Bagus. Bagus. Abang mau bertanya bagaimana rumah tangga sama abang. Yuli bahagia? Bahagia bang. Kok? Tapi cuma satu bang yang ngeganjel di pikiran saya bang. Apa itu? Sebelum abang kenal saya mungkin orang sini udah pada tahu bang. Kalau laki saya seorang buas bang. Begal rampok selalu dikerjain bang. Layang-layang terbang melayang. Kasihan sama anak kita bang. Kala jatuh di kongsi. Gimana nasib anak kita bang? Jatuh di kongsi di dalam. Abang kerjain lagi pekerjaan itu bang. Siapa bilang abang sekarang abang sayang? Dulu tahu. Abang dulu adalah orang tua. Terbayang-bayang. Tapi setelah abang mempunyai istri, Warung bingung gedong sawangan. Abang mau insaf, abang mau kembali ke Bibir manis sepanjang namanya turunan lagi. Hati bingung bagai layangan. Sedih setiap hari. Gimana nasib anak kita kalau Allah masih ngerjain semuanya bang? Yuli nggak usah sedih. Walaupun apa yang terjadi pada diri abang, tetap abang tidak akan tinggalin Yuli. Aduh sayang. Karena cinta Yuli kepada abang adalah ini dalam perut Yuli. Yuli, Bagaimana putri Dalidi? Yuli nggak usah khawatir. Bagaimana putri Dalidi? Abang Lidi pasti tahu jawab patah di dalam. Abang bener mau berjanji, Bang? Juli. Iya, Bang. Abang pasti berjanji. Biarpun katanya abang jagoan juga kumisnya mablang, tetap aja kalau perempuan nangis masa hatinya sedih. Udah jangan nangis. Abang jadi sesemutan begini. Nanti kita ke rumah sakit Mumun ya, Yuli. Iya, Bang. Diperiksa. Sekarang istirahat dulu ya. Iya, Bang. Iya. Pelan-pelan jalannya. Iya, Bang. Kakinya jangan mengkang-mengkangin, rapetin dikit, Yul. Jangan gagah-gagah. Dulu mau keker, sekarang mau melendeng. Ya. Ini kan udah sampai ke rumah Bang Koser. Iya. Lu jangan assalamualaikum. Iya. Gedor. Ayo, lu ajakin. Wah, melulu. Lu kapan ributnya? Bang Koser. Ya, keluar. Siapa? Bewok, awas. Apa lo bilang? Rumah sakit lo bayarin. Golok gua sampak lo. Kalau lo pengen wahina wajiun lo jangan lari. Di mana wajah wajiun? Itu yang maiti. Mana kau wajangun? Gua gedor di bawah, gua gedor di atas. Nyambut gorok, rebet, gua lompat. Lu ketawa? Emang bola lu sundul? Kalau golok pengen lu pitak pala lu. Apa? Golok lu tidurin. Wuh, golok tidurin. Nih, lu gak usah ngadu dah. Hah? Lu lapar dah. Ya, ntar gua yang jawab. Bang! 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 Ai. Sama siapa lo? Sama siapa? Oh. Kemeri. Saya Bang Koser. Oh, tadi lu mukul gua. Iya. Masa nggak ngelihat? Kurang aja jejer lu. Jejer. Begini Bang Koser. Bang Koser jangan gusar kedatangan saya. Ya. Saya kesini diperintah sama Bang Balok. Bang Kosar sudah berapa tahun kagak ngantor-ngantor? Aduh. Mana gua baru minum Nenek Yosep. Anak mana lo? Anak mana? Tuh yang pilek. Anak mana? Anak cengklong, setan amat lu. Diperintah sama Bang Balok. Oh, jadi lu datang ke rumah tangga gua? Betul. Karena perintah Bang Balok. Nah. Suruh ngadep Bang Balok gua. Nah, iya Bang. Sekarang begini. Kenapa Bang? Wok. Pijai. Pijai. Punya lidah tuh anak. Lidah sepotong lu mah. Anak. Begini. Nah Bang. Sebenarnya gua mau bicara sama lu atau sama si Balok. Bicara Bang. Tapi belum waktu yang tepat. Sebenarnya gua mau mundurkan diri. Kenapa Bang mundurkan diri Bang? Bang Kosar selama 2 bulan nggak ngantor-ngantor. Orang ngadepin kenapa Bang Kosar nggak ngadepin sama Bang Balok? Oh, jadi lu belum tahu. Sebab apa gua nggak pernah datang ke rumah kebentengan? Iya. Atau ngejenguk Bang Balok? Nih, asal lu tahu. Memang itu gua pernah berjanji. Perjanjian itu gua yang buat. Barang siapa di antara kita berempat, punya bini, nyawa taruhannya. Nah itu Bang. Tapi alam ini gua ingkarin janji gua. Diam-diam gua punya bini. Bang, masalah bini gampang ditinggal. Ispala ngerampok 3 ganjil, ispala ngerampok papan 4 harus cakep. Udah. Kalau ganjil masa berhasil. Lu datang jauh-jauh lu pengen ngeliat bini gua. Coba. Bini gua celakep. Celakep. Jangan-jangan bini songgeng. Bini gua cakep. Hidungnya sama mata kakinya beda. Yul. Yuli. Nong. Mana dia? Tuh. Hey, daripada hidup di hutan bertiga-tiga lu dimakan nyamuk. Bukan lu yang bunting, nyamuk yang pada bunting. Bang, itu bunting menjelut di atas. Bini gua. Sekarang gua udah deket lagi, gua punya anak. Seandainya kata kita hidup selalu ngerampok, ngebunuh, ngerampok, ngebunuh. Kapan kita akan... Bang, kalau abang kagak ngadep Bang Kosar, abang Bang Balok, abang Bang tanggung jawab. Oh, jadi apabila gua nggak ngadep sama si Balok, gua bertanggung jawab. Iya. Karena apapun yang terjadi itu adalah perbuatan gua. Nih, bini gua. Lu tahu? Gua sayang sama bini gua. Masalah bini gampang ditinggal. Demi bini gua, demi anak gua yang dalam kandungannya, gua tinggalin semua. Gua mau kembali ke masyarakat, biarin gua mau jualan kangkung kek. Wis nggak bisa Bang. Gua mau jualan bekicot kek. Abang harus ngadap sekarang juga ke pimpinan. Kalau abang ngadap ke pimpinan, bagaimana saya Bang? Memang. Malu saya sama pimpinan. Gua harus menjadi lelaki, harus tanggung jawab. Gua turutin perintah lu, gua akan hadapin Bang Balok. Iya. Silakan lu berangkat berdua. Gua belakangan. Jangan lama-lama. Udah. Udah nggak usah. Jangan lagi baru lu lelaki. Nyamuk nemplok di pipinya gua tabok. Yuli. Sekarang abang mohon maaf. Abang tinggalin Yuli sebentar. Ini tugas abang. Karena ini perjanjian abang sama pimpinan abang. Yuli jaga di rumah diam-diam jangan kemana-mana ya. Tapi abang janji ya Bang. Udah pasti. Abang pasti pulang. Kalau abang nggak pulang saya sama siapa Bang? Pokoknya Yuli jangan khawatir, doain abang supaya abang kembali lagi kemari. Benar ya Bang. Ya, jaga anak kita ya Yuli ya. Haji. Ini kain berapa hari nggak dicuci? Jangan-jangan ngompol di dalam perutnya. Abang pergi dulu ya Yuli ya. Ya. Datanglah sepucuk suratnya. Ketemu lu sama si Koser? Ketemu. Mana dia? Hah? Mana dia? Ya, ini mah nyusul. Bang, ngomong ini bang. Punya istri bang. Gua bingung sama orang sini, gak bingung gua. Lu kalau ngomong yang jelas. Mak Oher, rumah Mak Oher. Ya, Mak. Ilmu. Bakom. Ah, Dewo. Dewo kalah. Ah. Terus. Oher. Gua kagak nanyain lu berantem. Ah. Lu ketemu sama si Koser? Ketemu rumahnya. Dagang di jamu. Kum. Dia nyusul. Di belakangan. Apaan? Dia nyusul. Nyusul. Besok gua penjara sama gua lu. Ya orang-orang nyusul. Pegal gua ngomong sama lu. Lah itu mah dia di depan lu di belakang. Udah lu diem dah, nggak usah ngomong. Ser. Tuh. Ada rokok nggak diambil. Gua nggak jujur. 20.000, Bang. Kagak jadi. Tadi gak duduk di pajur rokok hilang. Udah. Bang. Saya sampai. Sampai anak-anak. Ya, Bang. Oh, justru saya sampai kemari karena anak. Tuh. Anak-anak. Ya. Karena si Pijay sama si Bewok sampai ke rumah tangga saya. Benar memang itu gua perintah. Oh, perintah abang. Ya. Maksud abang perintah dia ada apa? Begini, Ser. Lo tahu sendiri, boleh dikatakan kita adalah tersebut 4 gerombolan anggota yang gua pimpin adalah gua. Pada mati. Dan lu bertiga anak gua. Cuman udah berapa bulan lu belum sampai ke dalam bentengan ini yang mata gua pertanyakan ada apa? Begini, Bang. Sebelumnya saya minta maaf. Bang, kalau saya pikir-pikir, seandai kata kita terus berjalan di jalan yang kagak benar, makin lama umur kita makin bertambah. Bang, maaf. Saya mohon maaf sama abang 1000.000 minta maaf. Maksud lu? Janji yang pernah saya buat, saya ingkari malam ini, Bang. Lu ingkari. Diam-diam saya kawin, Bang. Apa lu kata? Saya punya istri. Oh, jadi sekarang lu udah kagak mau lagi ikut bergabung sama gua. Boleh dikatakan ini hari, lu udah punya keluarga. Betul, Bang. Saya mohon maaf sama abang, saya datang kemari sekalian saya mau minta izin sama abang. Saya mau keluar dalam persatuan ini, Bang. Apalagi sekarang istri saya sedang hamil tua. Ser, lu tahu sendiri, kita dalam 4 gerombolan Nagaulu. Kita udah berjanji sehidup semati. Bukan gua yang berbuat, adalah lu adalah punya perjanjian. Memang itu, Bang. Lu tahu sendiri, di antara kita berempat, jangankan kita berumah tangga, apalagi punya keturunan. Nyawa taruhannya itulah perjanjian. Ya, tapi kenapa lu langgar semuanya? Saya ingkari perjanjian ini, Bang. Saya mohon maaf sama abang. Malam hari ini juga, Bang, saya memutuskan saya mau keluar dari persatuan. Oh, ini, jadi maksud lu sampai lu ke dalam bentengan, lu bukan mau bergabung sama si Balok, tapi melainkan lu mau minta izin, lu mau keluar dari 4 gerombolan Nakaulung. Iya, Bang. Oh, karena istri saya sedang hamil. Karena istri lu sedang hamil. Saya kesian sama dia, Bang. Dia hidup sebatang kara. Mending kalau lahirnya siang, kalau tengah malam, Bang, siapa yang mau bersihin istri saya, Bang? Kalau gua pikir kemari, Wok. Bewok, kemari. Kalau gua pikir benar juga. Mending dia lahir di tengah siang hari, apalagi di tengah malam. Lu tahu sendiri. Lu minggir, Ser. Ya, Bang. Lu tahu sendiri. Yang namanya orang lahir itu resikonya berat. Apalagi bini lu masuk ke rumah sakit wasada. Bukan wasada, Bang, wasanun. Di sesar yang di black. Nah, biayanya gede. Jutaan, Bang. Jutaan. Gablak duit dari mana lu? Memang betul, Bang, ini yang saya lagi pikirin, Bang. Madukun aja ngusap-ngusap perut gope. Ngusap-ngusap doang. Gopek. Terus bagaimana bang selanjutnya sama abang? Maksud dan tujuan gua, kalau memang lu pengen keluar dari 4 gerombolan naga ulung, silakan. Cuma satu persyaratan gua yang gua pinta. Apa itu? Ini hari, anggap aja ini bonus. Selama lu bergabung sama si Balok. Kalau lu mau keluar dari 4 gerombolan naga ulung, malu memenuhi syarat gua. Kalau memang baik buat saya turutin perintah abang. Apa? Di dalam 4 gerombolan naga ulung kita bukan orang baik-baik. Selain kan kita orang jahat, ngerampok, begal, itu perbuatan kita. Kalau memang lu mau keluar dari 4 gerombolan naga ulung, satu syarat gua. Apa itu? Ini hari lu berangkat pimpin anak buah, ngerampok sebanyak-banyaknya lu duit. Kalau seandainya lu berhasil, lu juga pulang bawa duit. Buat bini lu nanti lahir. Bingung ini. Oh, jadi malam ini abang perintah saya ngerampok. Ya. Tapi untuk terakhir kali. Yang terakhir kali. Apabila saya berhasil bawa uang banyak, abang bebasin saya. Lu bebas keluar dari 4 gerombolan naga ulung. Abang gak ingkar janji? Gua udah pasti kagak bakal ingkar janji. Saya keluar dari persatuan ini dengan selamat. Abang gak ganggu saya, gak ganggu istri saya. Gua ganggu. Baik. Demi abang, saya turutin perintah abang malam ini. Ya. Tapi ini untuk yang terakhir kali. Yang terakhir permintaan gua. Tapi awas, apabila abang ingkar, kita pasti berhadapan bang. Udah lo nggak usah khawatir. Baik. Yang penting ini hari lu pimpin anak buah lu berangkat ngerampok sebanyak-banyak. Bewok. Emang dia selama ini ngerampok kagak berhasil? Boro-boro ngerampok hasil. Goblok, tolol. Dapat rokok aja diambil orang. Sekarang lu ikut gua. Ngerampok. Si Bang Pat perapatan gulat di sono ada orang kaya. Dia hobinya jalan-jalan. Ayo. Lu jalan, gue ikutin dari belakang. Baik. Kenapa? Hari ini saya turutin perintah abang. Saya akan berangkat ngerampok. Lu ngerampok sebanyak-banyaknya. Berangkat lu. Kenapa lu ngeliatin gua? Nggak senang lu gua perintah. Iya. Ini yang disebut mustihat. Si Koser bila mana dapat uang banyak, jangankan dia bakal ketemu sama anak istrinya. Semua bakal saya basmi. Jangankan baru si Koser istrinya, bila perlu anaknya yang dalam perut bakal saya injak-injak, jangan sampai keluar jadi manusia. Baik ini hari, tunggu si Koser bagaimana baik. Nyeri hati ditamelarkeun batin perih perih sendiri. Aduh alayeuh tega deui pagi-pagi pulang buduk subuh aku capek bukain. Udah Gur. Kalau kata gua pada tolol sebenarnya lu. Ya goblok pada. Enak apa enak? Blekuk di mana? Enak itu mah. Blok. Ah. Gua ngeliat tukang gambang dari sore, apa kepi asem itu. Senang pikirannya ya. Gembira. Ih, gembira ya. Emang abang kagak tahu? Kagak tahu. Itu kan PCX-nya tinggal sebulan lagi. Oh, impas. Ditarik. Ditarik sama siapa? Sok, bawa motor PCX. Tapi dia mah kemarin, besok juga dapat seminggu dia mah dapat dia mah. Dapet sih. Oh, ya orang udah janji. Pusing kapiran. Alhamdulillah, tuh lihat tuh bang tuh orang sini nontonnya bener-bener kompak. Tuh lihat tuh, duduk satu duduk semua, kompak. Yang punya samping kanan berdiri semua, kompak. Noh, di samping kiri berdiri semua kompak. Yang di belakang kentut satu, kentut semua. Sama kentut panjang di mana ada yang enak. Pak tukang keset tadi makan kentut 3 kali. Alhamdulillah Bu. Saya di sini sifatnya jadi pembantu di rumah orang kaya. Bagus itu mah. Di rumah Bapak Sudagar Sumadi. Emang kalau dipikir-pikir enak jadi orang kaya. Contohnya majikan saya. Badannya sehat, otaknya cerdas. Orang kaya. Orang kaya. Karena apa? Tiap pagi santapannya susu sama keju. Orang kaya. Tuh. Kalau pembantu, lo? Ya namanya juga pembantu dikata enak juga kurang enak. Atuh iya namanya pembantu mah. Tapi alhamdulillah Bu. Temen-temen saya mah udah sukses. Oh udah pada berhasil semua. Udah pada berhasil. Ada yang jadi dewan. Iya. Ada yang jadi lurah. Ada yang jadi lurah. Ada yang jadi sarjana dihukum. Ceh. Lu ngomong apa lu? Itu yang SH. Ada juga sarjana hukum. Bukan sarjana dihukum. Atau mendingan di penjara sekalian. Ya maksud saya mah itu sarjana hukum. Atau iya sarjana hukum, jangan disambungin. Ya alhamdulillah sih selama saya kerja di sini. Iya. Kalau masalah gaji saya mah 3 juta. Oh, sebulan. Seumur hidup. Ini najis lu mauan. Ya nggak jadi masalah Bu lah. Walaupun saya di sini kerjaan seperti ini, yang penting saya bisa kerja. Iya bisa ya. Makan. Ya. Belum dibawain, itu bukan urusan saya. Bapak Haji Sahril kopi mah. Apalagi buat penonton semua, terutama buat kampung Buaran Betung. Orang apa kelewat tadi saya sampai nyasar, kelibak-kelibak di situ doang. Waduh. Kalau pengen puas, buka aja di channel Ali Bewok. Iya tuh. Oh. Ya kagak sempat nonton. Ah. Iya jangan lupa. Dicariin. Subscribe. Nah, Ali Bewok. Ali Bewok. Kalau pengen puas ngelihat saya, lagi buang air ngelihat saya. Lah saking kegantengan lu ngelihat lu. Alah, bukan begitu. Yang namanya saya mah ya udah kagak ada yang mau. Lu mah gak ada potongan lu mah. Lah itu tahu lu. Iya badan kayak gerobok rokok juga. Lelaki bang, walaupun kayak begini juga. Oh iya lelaki ya? Iya hak memilih wanita. Hak untuk memilih wanita. Wanita walaupun cantiknya kayak bidadari. Kayak bidadari. Tidak hak untuk memilih. Tidak hak dipilih. Makanya wanita mah kalau bisa jangan disia-siain. Jangan disia-siain tuh. Jangan. Wanita mah. Wanita. Nah. Ada arti dan maknanya tuh, itu. Betul. Iya. Wanita. Wanita kalau wa-nya. Wadah. Wadah itu sama juga dengan tempat. Ni-nya. Nitip. Tak-nya. Senjata. Kalau digabungin. Yeah. Jangan ketawa lo. Atau orang terusin. Hah? Terusin. Wanita. Yo, wanita. Tempat nitip senjata. Nitip senjata. Kalau senjata lu ngamuk. Lu, kalau nih, kayak orang pikun. Mau nitip di mana lo? Nitip di mana? Lo kan di lubang yuyu. Alhamdulillah, udah banget saya juga ketemu sama saudara saya. Bekas bos saya dulu. Waktu saya masih kuliah Pasar Anyar tukang panggul. Bang Bana. Malam ini juga hadir, terima kasih. Nih ngomong-ngomong nih, majikan saya lagi kagak ada. Ada anaknya juga masih tidur. Biasa bang, namanya juga bujang. Sebelum megang kerjaan, saya mau seka-seka, mau cuci mata dulu hiburan. Bila kamu di sisiku, hati rasa sahdu. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Ku yakini semua perasaan cinta, tetapi hatiku malu untuk mengatakannya. Bila kamu di Terus. Ngapain, Bang? Pakai nanya, bu gue dilihat lagi ngapain? Nyanyi. Itu tahu kok nanya. Emang kerjaan udah beres? Beres, Neng. Beres. Udah rapi. Itu lihat lantai masih bala, Mang. Oh iya ya. Enak nyanyi-nyanyi ya. Maaf, Neng. Nggak tahu, nggak kelihatan. Mang. Mamang. Neng. Tadi saya suruh ngisiin kolam, mana airnya nggak ada. Lah. Saya mau mandi, kosong kolamnya, Mang. Nggak bagus kalau mandi malam. Emang ini malam? Kenapa Mamang nyengir? Enggak. Takut gue. Makanya kalau takut, kerja yang benar. Ini udah bener, Neng. Gimana bener? Tadi lantai masih kotor. Ya itu biarin. Kaca masih hitam, Mang. Biarin, Neng. Kamu nggak usah bicara. Kok nggak usah bicara? Yang bayar Mamang aja kagak marah-marah. Emang siapa yang bayar Mamang? Orang Mamang kerja di saya yang bayar. Orang tua saya yang bayar. Lah kata kamu. Lah ya emang kata saya orang Mamang kerjanya di orang tua saya. Tapi kalau kata Mamang mah bukan. Loh kok bukan? Enak aja loh kalau ngomong. Mamang di sini kerja, bapak kamu yang bayar. Lah iya emang siapa? Kalau yang kagak tahu mah sebenarnya. Tuh. Nah, kalau kamu pengen pinter, contoh. Tuan rumah, Bapak Tamrin yang bayar saya, semua yang ada di sini dia yang bayar. Atau dititipin sama bapak saya lah. Sama orang tua lu juga yang bayar dia. Ntar bapak saya yang ngebagi. Nggak bisa. Orang Bapak Tamrin kok yang bayar. Mau ngomong apa lu? Kenapa saya yang diomelin? Wajar. Deh, kan wajar. Orang tua Mamang aja gak yang lahirin Mamang belum pernah Mamang diomelin. Celana dalam kamu dari siapa? Hei, hei, hei. Ada apa? Hah? Ini. Omelin tuh, Pak. Tetangga. Ini apa? Anak bapak kalau bicara tolong Pak dijaga. Lah anak saya emang udah besar. Kenapa harus dijaga? Saya sopan ngomong sama Mama. Seharusnya yang jagain itu kamu, Blok. Kamu tahu sendiri kan? Hah? Pak Ceteng lagi cuti. Seharusnya kamu yang bimbing anak saya. Saya usaha bisnis buat ngegaji kecongoran lo. Tuh apa? Baju bagus dari siapa? Ayo coba. Ya iyalah, kerjaan belum beres nyanyi-nyanyi. Siapa yang sekongkol? Anak gua kan udah besar. Nggak mungkin diajarin sama orang tuanya. Gurunya yang ngajarin. Sekolah tinggi. Terus, emang Mamang lulusan apa sekolahnya coba? Malu tuh, malu sama orang sini. Lah kenapa malu sama orang sini? Emang salah apa anak gua? Hah? Juragan jangan ngebelain anak juragan. Ya orang anak saya wajar saya belain. Wajar, tapi kalau masalah gaji nggak usah dibicarain. Ah, lu jangan melotot. Bukan begitu emosi saya. Gaji mah kalau kurang 1000 mata melotot. Wajar. Aku marahan Mamang ini. Orang si abang aja ngomong Bapak Tamrin yang hajat yang bayar. Yeah. Masa juragan ngomong juragan yang bayar? Atuh lu jangan melotot ke gua lu, itu sama aja menghina gua lu. Ya terus Pak, terus dororin aja itu Pak celananya. Biar nggak pakai celana. Ntar kalau mulur bahaya nih. Atuh megang-megang. Apaan? Ini mau pas dasar. Pantes dong. Buset. Itu bapak pegang itu lembek-lembek kenyal. Emang apa itu Pak dalamnya? Nggak tahu. Nggak tahu. Emang Bapak nggak punya tah? Hah? Bapak nggak punya? Kayaknya dia lagi nyukotin permen Yupi. Atuh coba lihat. Atuh lu lagi. Enggak, kirain Bapak punya. Lu jangan begitu, Blok. Mama ngumpetin permen Yupi ya? Oh. Emang apa? Tuh kata Bapak. Emang apa? Saya mau. Kesukaan saya itu Mamang? Kasih blok, kasih. Mau, Mang. Lu kasih blok. Mana Mamang nyumputinnya di mana, Mang? Nih dulu. Bukannya Mamang kagak kasih. Kenapa? Pelit dasar nih. Bukan pelit. Ntar lu pada kelolotan lu. Atuh makanya pelan-pelan, Mang. Blok. Keras, tolol. Kalau permen Yupi mah langsung masuk blok. Tuh, atuh dikunyah juga. Ketulak, enggak. Tuh. Ini belum Mamang. Belum lu diproses. Mau, Mang. Mamang mau. Udah kasih ya blok, kasih. Lu mah kagak ada yang nolak. Iya, coba dilihat. Atuh kesukaan saya, Mang. No, sosis dia ya, no. Dia punya sosis, no. Lu Sosis itu mah udah gosong. Setengah kilo lagi. Iya emang Pak. Pak emang. Apa lo ketawa lo? Enggak itu. Gue mah ngedenger geli apa setengah kilo. Itu kan sosis setengah kilo. Sosisnya apa? Makanya ditanya. Ditanya. Pak emang sosis apa Pak setengah kilo? Begini aja udah nggak usah ngeributin permen Yupi. Nggak usah ngeributin Yosis. Yosis. Sosis Pak. Salah gua. Makanya itu lihat dulu. Kau sendiri Pan Blok. Ya. Pekerjaan gua banyak. Yang namanya ya, orang kan? Bisnis. Di mana-mana. Nih anak gua kan dua, sekarang kan udah besar-besar. Ya. Kalau yang si Ika sekarang dia udah bahagia. Ya. Cuma yang satu si Fatma lagi banyak pikiran dia. Lah ngomongnya dua. Kok bapak tahu? Hah? Kok tahu? Nah, dia tahu ya orang gua sama orang tua lu. Ngomong aja dua. Itu di kesambi ada satu. Kalau mau istirahat ya silakan. Nah, itu masuk tujuan gua. Gua kan baru nyampe. Ya. Pecenteng gua kan lagi pulang kampung, lagi cuti. Nggak kuat dia kerja di sini mah. Bukannya nggak kuat, orang tuanya lagi sakit. Oh? Iya. Jadi gua sama anak gua mau istirahat dulu. Iya kan? Kalau bukan lu yang jaga, takut-takut nih ada orang yang mau jual tanah sama gua. Oh gitu kan ya? Iya. Ya, ya Nong, kita istirahat dulu ya. Iya, iya Pak. Udah. Iya, Neng. Saya mau boboan dulu ya. Awas Yupinya jangan dihabisin, sisain. Lu jangan tinggal-tinggal ya. Ya. Ini takut ada maling masuk nih. Udah, beres. Ya. Anak cakep-cakep. Loh. Ini rumah orang kaya. Gua dengar-dengar sekarang lu masuk, lu kasih, lu kuras hartanya. Ya. Lebih baik situ mundur jangan ikut campur. Terus minggir jauh-jauh kalau memang lu ingin selamat. Cek, enak bener. Sedikit banyak saya makan gaji bang di sini. Maksud lu? Apapun yang terjadi tetap saya mau tahu. Oh jadi lu mau bela majikan lu? Jelas. Asal lu tahu, malam ini uang majikan lu gua mau habis kuras. Kalau bisa bang. Oh jadi lu mau ngadepin gua? Lu belum tahu siapa gua. Bewok, Pijai. Lu ringkus nih orang. Ayo. Masih ada ngomel, kata dia. Adi lulu Cipati Maya, saya di saya, padi cerai kakak ladanya. Padi. Ini anak kata gue tolol. Atuh lu diputer-puter begitu nurut aja kayak ayam di pela. Ayo, ini. Bewok, lu hadepin orang ini lama-lama takut masih. Gua masuk ke dalam, gua mau ambil uangnya. Tinggal sama rasanya. Sayangi sayang, tanam kasih di alun-alun. Piring tinggal sama rasanya. Sayangi sayang, tanam kasih di alun-alun. Bang, bang, itu suara si jeblok di mana ya? Bang, itu ada suara si jeblok itu. Hah? Blok. Wah, lu cari kesempatan, Blok. Lu ngapain lu di situ? Saya udah bangun dulu. Buset, kasihan amat ini. Aduh, Bang. Kenapa gitu, Bang? Hah? Ada tamu. Ya kalau ada tamu mah suruh masuk. 3 orang tanpa diundang. Maksud lo? Begitu pas saya buka pintu dia udah ada di dalam. Saya gedor. Itu tamu? Iya. Waduh, kurang ajar itu tamu. 3 orang. 3 orang? Yang swing mah udah saya ajak muter. Jadi maksud tujuan itu tamu-tamu kagak diundang? Kagak diundang. Allahu Akbar. Emangnya majikan kagak terasa barang-barang ibu? Barang-barang neng. Siapa? Habis, lenyap dibawa sama uang-uangnya. Barang anak gua habis. Enggak, masih ada barang dia mah. Ya elah. Enggak kemana-mana. Maksudnya perhiasan kali. Iya. Atuh lu teledor amat, Blok. 3 orang majikan. 3 orang? Ya. Waduh, udah sekarang begini aja dah, Blok. Hah? Kita nggak usah lapor sama polisi dulu, ya. Kita lapor sama Pak Lurah dulu. Ya. Sama Pak Lurah kita lapor. Sebelum Pak Lurah, PRT dulu dah. Iya, ayo, Nong, ayo. Ayo, Nong, lapor. Bang Balok. Ayo Bang. Sampai. Berat kaki orang pincang. Lalu. Saya datang Bang. Berhasil. Nih. Coba gua lihat. Duit. Cik. Bang Ejek, bawain air ke panggung Bang Ejek. Aduh, awasnya tukang gendang. Bagus. Duitnya nyempean. Lu gua persen. Sejuta. Bertiga, gope. Ok. Ini duit lu simpan di dalam bentengan. Buat bekal nanti kita. Taruh. Ser. Ya Bang. Sekarang saya sudah berhasil. Oh. Uang silakan abang ambil. Seperak pun saya nggak mau nerimanya. Oh, jadi terpaksa ini hari juga lu mau keluar dari 4 gerombolan Nagaulung. Iya Bang. Lu pengen insaf. Lu pengen berkumpul sama anak dan keluarga lu. Betul Bang. Bagus. Saya pergi sudah lama Bang. Saya takut-takut istri saya lahir Bang. Ser, perjanjian gua nggak bakal gua ingkari. Bagus kalau begitu Bang. Sekarang begini Ser. Ya. Sampai lu ke dalam bentengan nggak mungkin lu berpakaian begini. Maksud abang? Golok. Lu terima pakai. Baju terima lu pakai. Segalanya semua terima pakai. Bewok. Si Koser pengen keluar dari empat gerombolan naga ulung. Dia pengen insaf sama. Lu ambil goloknya. Ya. Oh, jadi saya harus nggak megang golok. Ya. Mana si Pijai? Sair. Dulu sampainya lu ke dalam bentengan nggak mungkin lu pakaian ini begini. Jadi buka. Oh, karena saya datang ke masyarakat Ya. takut dicurigain nih, Bang ya. Nah, iya. Ya. Pijai, pegang. Bapak ada rokoknya 2 batang tuh. Kain buka. Lah, habis ini Bang saya. Sair. Sekarang kamu tanya satu kali lagi. Benar lu mau keluar dari empat gerombolan naga ulung? Bang, saya udah nggak akan berpaling lagi. Abang kan tahu. Sekarang saya sudah punya istri. Lagi sedang hamil tua. Saya takut Bang nih lama-lama saya udah tinggalin istri saya Bang. Saya takut lahir Bang. Oh, jadi lu sayang sama anak istri lu? Iya Bang. Terpaksa lu bakal keluar ini tuh. Sair, jangan salahin si Balok kalau ini nyari. Jangan lagi baru babang musa. Jatuh di kongsi di gambar wayang. Gua tanya lu satu kali lagi. Masih mau bergabung sama si Balok? Apa lu mau keluar dari empat gerombolan Naga Ulung? Ini hari, kalau memang lu mau keluar dari empat gerombolan Naga Ulung, batang leher lu ada di ujung golok gua, lu tahu? Kenapa lu? Hah? Kenapa lu? Bang Balok, sudah telanjur saya bilang Bang, ibarat mandi sudah telanjur basah. Maksud lu? Bang, andai kata saya diam aja, abang makin lama makin enak pukulin saya. Udah jelas. Saya diam pasti abang bunuh. Daripada saya mati nganggur lebih baik Bang, sampai di mana saya layani. Oh, sampai lu ke dalam bentengan, lu udah berjanji. Siapapun yang keluar dari empat gerombolan Naga Ulung, nyawa taruhannya. Ini hari, lu jangan coba-coba ngadepin si Balok, lu tahu? Bang, perjanjian memang itu yang saya buat. Tapi Bang, demi masa depan saya, demi anak istri saya, apapun yang terjadi, walaupun patah tulang saya, pecah kulit saya, tetap Bang, saya belain. Oh, jadi rupanya lu mau terpaksa, lu mau bela diri? Udah pasti. Oh. Sampai di mana Bang, kemauan abang pasti saya lain. Hai anak-anak. Dulu si Koser sahabat kita, tapi sekarang si Koser lawan buat kita. Lalu cecongoran lu, bila gue yang mau ngadepin. Nah, lu. Ayo Jag. Awas. Keluarin jurus kawin. Su, pinter, super, mana Romo. Dan hos siap tuh. Mana Samsu, mana Peter, super, Jinggo. Kacang bocil cendre apan-apan kajati masih kecil doya tete udah gede lagi. Ya. Iya. Anak semua Syait ya. Anak bungsu bawa skuter, itu Samsu sama filter pisahin. Os. Iya. Badan lesu kaki gemeter kirim Samsu sama filter. Badan lesu dari kresek, kirim Samsu buat tukang keset. Iya. Ajali, ayo. Iya. Uyut, ayo jam. Awas sing hati-hati kirai, ampun. Buat, awas. Kalau merasa takut, merasa ngeri, ya jangan ngelihat menjauh. Apalagi yang punya penyakit darah tinggi. Karena ini golok-golok asli ya, golok tajam. Ya hati-hati agak mundur sedikit penontonnya. Nah, ya kita jaga keselamatan kita bersama. Ya Allah, Bang Jali mana Bang Jali? Nah, bersama istri tercinta, terima kasih Bang Jali. Wayang mana, wayang mana, wayangnya di kalian. Awas sing hati-hati kirai. Awas. Awas. Ayo siapa lagi yang mau nyawer? Kita kasihan sama tukang gendang sebab 3 bulan lagi motornya ditarik. Wayang mana, wayang mana. Hai. Mohon maaf, bukan arti kata untuk menyombongkan diri, tapi ini adalah seni diperagakan oleh pemeran-pemeran yang sudah profesional dan jangan ditiru. Inilah seni. Awas. Karo aku Satria Ladeni, iya Allah Bang Kohar, Allah. Hey. Iya. Ah, iya, hup, awak. Tukang keromong aus amat itu. Sebodoh lah. Ngapain? Ngapain? Ji, kataku nyari ilmu. Tolol. Bang, udah kabur. Udah kabur. Gua kagak cukup sampai di sini. Terus? Tadi udah gua bilang. Masalah si Koser. Iya. Keluar dari gerombolan kita. Jangan lagi pengen hidup. Iya. Kita cari. Lu kan tahu rumah tangga si Koser? Tahu. Kita cari. Iya. Ketemu si Koser kita bawa ke dalam. Kita datengin. Ketemu bisnisnya kita bawa ke dalam hutan. Berangkat ini hari. Iya. Baik susul si Koser bagaimana baik. Ini lagu Stambul Caca di waktu suatu peristiwa bulan yang terang baru timbul. Di situ juga hati none none pakai sambul sambil mengucap kata cinta dudu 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 siapa itu yang duduk di depan pintu? Nya babe aku rindu dengan si dia suaranya merdu. Di situ juga ada none-none yang ku sayang sambil mengucap salam kata cinta dudu dudu. Ya Allah, kemana ini laki saya belum pulang? Ih, mana perut lama makin gede. Aduh, ini rasanya udah mulus. Ya Allah, dulu ngejahit dulu lah. Ih, abang kemana bang? Abang! Ya Allah, abang kenapa bang? Bang, bangun bang! Layang-layang terbang layang, Abang, malah jatuh di kongsi, bang! jatuh di kongsi di gambar wayang. Siapa Apapun yang terjadi, Bagaimana aduh sayang dari persatuan Nagaul. Bagaimana memang aku tidak sedih. Abang selalu jalan dan benar Yuli. Abang sayang sama Yuli. Kalau sayang Abang sayang sama anak. sedih sekali. Sedih sekali. Aduh sayang, ditinggal pulang. Aduh Bang. Yuli. Inilah yang telah terjadi pada diri abang ini. Yul. Jaga anak kita baik-baik, Yul. Jaga diri Yuli juga. Seandainya kata abang lama-lama di sini, pasti pimpinan abang Balok, Pijai, dan Bewok pasti datang kemari. Tapi apabila abang kagak ada di sini, mungkin ada rasa belas kasihan melihat Yuli yang sedang lari. Yuli, jaga anak kita baik-baik ya. Tapi sebelum abang pergi, ada sesuatu yang abang mau kasih sama Yuli. Abang mau kemana Bang? Jangan tinggalin saya Bang. Saya sama siapa Bang? Saya cuma hidup sebatang kara. Babi lulu. Jangan tinggalin saya Bang. Padi lulu tiba di maya. Padi cerah saya ladangnya. Pergi hanya sebentar. Abang pergi hanya untuk menghindar. Karena apabila kita melihat kita berdua di sini, karena Balok, abang tahu siapa dia. Dia raja tega, raja kejam. Mungkin kalau abang nggak ada bersama Yuli, mungkin dia ada rasa belas kasihan melihat perempuan bersama abang. Saya tangkai ladangnya. Sebenarnya abang berlaku Kalau baik. diturun, Apa keadaan Yuli? Andai kata kita pergi, nanti Yuli takut. Abang takut. Kalau Abang takut Yuli bercerai bangun muda, Siapa yang akan menolong Yuli? bercerai muda, saya apa rasanya? Kalau Abang punya sesuatu buat Yuni, buat anak kita. Ini adalah kalung perak. Apabila nanti anak kita lahir laki-laki atau perempuan, kasih kalung ini. Jangan sampai lepas dari leher. Apabila anak kita nanti lahir laki-laki, tolong kasih nama Yusuf. Abang pergi dulu Yulia. Bang. Bang. Ya Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak. Ya tamu. Siapa? Sabar, sabar. Tuh. Siapa ya? Oh ini bininya. Pok. Iya bang. Benar ini bini si Koser? Iya bang. Itu kenapa sih perut? Ini anaknya bang. Oh, lagi bunting. Iya bang. Buntingnya udah berapa orok? Orok. Orok. Berapa bulan kali bang? Oh di kampung gua kagak ada yang kayak begitu. Kalau di kampung gua kalau nanya ada orang bunting, pok bunting, buntingnya berapa orok? Gua mau tanya datangnya kemari, gua pimpinan si Koser. Nanya apa bang? Laki lu ada di rumah? Nggak ada bang. Oh gua kagak percaya begitu aja enak-anak. Lu seleksak dalam rumah tangganya. Kenapa? Kagak ada. Nggak ada bang. Jawab dengan jujur, kemana si Koser? Saya nggak tahu bang. Jawab dengan jujur, jangan sampai gua telan lu. Nggak tahu saya bang kemana laki saya perginya. Jadi lu kagak mau kasih tahu di mana anaknya si Koser? Saya bener nggak tahu bang. Aduh. Saya bener-bener nggak tahu bang laki saya kemana. Aduh. Layang-layang terbang layang. Nggak tahu bang saya kemana. Kala jatuh di kongsi, jatuh di kongsi di gambar wayang. Siapa bilang tidak disayang? Janganlah terbayang-bayang. Laju-laju perahu laju, Udah gua bilang. laju sampai ke Surabaya. Jangan lagi baru si Koser. Biar lupa kain dan baju, jangan lupa kepada saya. Aduh kenapa abang tega bang? Salah saya. Lu jawab dengan jujur. Saya nggak tahu bang kemana lagi saya pergi. Kenapa abang tega bang? Meskipun lu nangis keluarin air mata, ini hari nyawa lu ada banget sama lu. Aduh. Lu seret biar deketin kemari. Aduh, sakit Bang. Ampun Bang, ya Allah. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Sakit Bang. Allah. Ampun Bang. Ya Allah, Bang, sakit perut saya Bang. Allah. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Udah pasti anak dan keturunan udah pasti keluar bakal Bang. Salah saya. Aduh. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Sakit Bang. Bewok, gua rasa di dalam rumah tangganya punya Aduh, tambang. saya nggak tahu. Lu Bang. cari Laki tambang, saya lu di mana, seret ke Bang? dalam hutan. Ayo lu seret. Tahu Bang, laki saya di mana? Salah saya apa? Gua kagak peduli. Ayo lu seret ke dalam hutan. Aduh Bang, sakit perut Ayo. saya Bang. Bangun. Ayo lu bawa. Lu bawa ke dalam hutan. Aduh sayang, layang-layang putus tali. Aduh Bang, Bang. Layang-layang putus talinya. Ya Allah. Meskipun puas. Iya bang. Gua kagak tega sama perempuan. Apalagi lu bang. Gantung di dalam hutan. Tega amat gantung. Ayo lu gantung. Ya Allah bang. Udah. Biarin dimakan kolor hijau nggak apa-apa. Sekarang banyak kolor hijau dalam hutan. Macan, ular, menjawab. Kenapa bang? Pakai umpan. Kalau kagak ada umpan ikan kagak mau makan. Kagak mau makan. Nah, udah pasti si Koser bakal muncul ke dalam benteng. Itu akal abang bagus. Lu harus waspada. Lu lihat kiri kanan kalau ada si Koser lu bilangin gua. Biar si Koser tanggung jawab gua. Ayo. Iya, baik ini hari. Bagaimanapun istrinya bakal saya sandra di dalam hutan. Rumah gua ambak-ambakan hati. Punya laki juara, mencari kagak mau. Kalau nggak dikasih rokok mau marah-marah. Orang pakai orang-orang nyari duit apa ya bu ya? Deh, ibu mau nggak dia pakai duit sama laki? Mau? Jangan mau. Disumpah-sumpahin itu laki hidup aja tuh. Bang! Bacotnya mah gede. Jangan begitu bang. Ini saya kayak pengen kayak orang-orang itu bang, kak mall. Lalu bagaimana kata orang lu? Dulu saya ngomel ke cium tangan dulu sama laki mah. Sono ya. Iya malah gua kagak ada kecaprak. Apaan surga di bawah telapak kaki abang? Nih kita susah senang jalanin aja Lin, gak usah ngegeruang-geruang lu di depan gua lu. Bang kalau saya lagi ngegeruang udah diemin aja. Jadi otak saya nggak ngentek. Lah tuh gua ladenin sama entek aja di. Udah. Gua mencari tahu sendiri paling ngadu ayam kalau menang gua bagi duit. Kalau tuh makanya orang pakai orang-orang nyari duit sama anak kayak ngebecak kek, ngojek kek. Masih ya gua juara ngebecak. Lah emang kenapa? Ih, kayak orang-orang goes. Bukan aja tuh martabak gua jatuh. Ih. Martabak ke martabat itu. Lah bang, udah biarin dah gua menerima. Apa? Lu lagi deket-deket bini gua jatah. Iya, emang selingkuhan nyusul melulu. Ya wo. Gua lagi pusing-pusing. Bang, kan abang gak mencari ya. Ini kira-kira kalau saya selingkuh boleh. Ji, pengen tahu lu kalau gua cacak lu, jangan selingkuh. Yang malu-maluin aja. Saya pengen selingkuh, pengen punya duit kayak orang-orang. Lu gua aja ke seumur hidup lu. Jangan, Bu. Orang udah tua mah jangan suruh ngebeca kasihan. Habis. Iya. Hah? Suruh apa bang? Suruh ngecer takong aja. Barang gua ditangkap. Dosa bang, jangan masuk neraka. Yang bukan-bukan yang coba kalau gua ditangkap. Iya, saya nggak punya laki jadi janda. Jadi janda mah saya nggak dihargain orang. Ngomong-ngomong. Tadi katain sama ibu-ibu ini, oh pelakor lewat. Gitu bang ya? Iya, namanya itu setia lu. Tuh. Susah senang atuh jangan suka. Ini mau ngadepin bulan puasa udah nyebar udah. Iya, iyalah baru gua macul, gua inyan udah jakun aku bonteng-bonteng tuh. Kali udah nyebar ke timun til bulan puasa. Atuh baru gua macul bulan apa ini baru kak? Nih begini aja deh kalau lu ada kopi lu jadi kopi dah baru gua mau berangkat. Oh abang pengen ngopi. Nih gua mau nembak gua yang mesen burung ngono. Ini ngopinya apa ini lagu gabang apa-apa? Teh manis ya? Ya udah. Iya yuk lah berangkat. Yang enak kopi Sangrila. Oh Sangrila. Ayolah. Kali tukang gendang ya. Gak beli beras 2 liter ada yang nyawet. Yang biru tadi, jangan gituan. Mau apa ibu gua telan terus. Boleh, selingkuh mah dikit. Lah. Ya bukan dong, bukan gua. Ya. Gak boleh, gua mali. Mana bosi masih ada. Ada kali. Udah pada tidur kali. Ya bang. Biru mukanya kain, jiwa manis mukanya kain, kembang melati jatuh di tanah. Sakit rindu bukannya main, aduh abang. Sakit rindu bukannya main, jantunglah hati, aduh sayang ada di mana? Curi-curi, curi hatiku, cuma kau jauh selalu. Curi-curi, curi-curi, curi hatiku, cuma kau jauh selalu. Bang Laris, beli 2 liter besok. Padi lulut si padi maya, jiwa manis si padi maya, padi cerai tangkai ladanya, sayang adanya, sedang diturut sedang disayang, aduh sayang. Sedang diturut, sedang disayang, bercerai muda, aduh sayang, apa rasanya? Burung dara biru bulunya, kalau dengar suara serta lagunya, aku rela walau hidup susah, aku rela walau menderita, asalkan kau sayang, asalkan setia. Ini yang depan nggak mau nyawer ini. Sok, woi, kenapa dibawa lagi tuh duit? Kurang, Ci. Tanjung apa lu? Bang Kohar, mana dia? Bang Kohar, nyawer mama tambahin. Tanjung Burung Bangkohar, Kampung Melayu. Jiwa manis Kampung Melayu. Kain pelekat jahit berenggi. Bangkohar, dikit. Saya yang punya pakai LB. Ibarat burung di cabang kayu. Aduh sayang. Ibarat burung bangkohar di cabang kayu. Mau dipikat Abang Kohar terlalu tinggi. Oleh-oleh di kota raja, boleh tak boleh dibawa saja. Aduh aduh sakit rasa sakit, sekujur badan yang teriris. Ini sini badan yang dirundung malam. Selagi Bang Kohar, tambah lagi Bang Kohar. Bang Kohar, baru 2 biji lagi. Waduh. Cantik gitu dibawa ke bawah. PKLB Bang Kohar yang paling ganteng, yang punya pohon duit. Kue bolu Bang Kohar yang biru mah. Kue rangginang. Jiwa manis kue rangginang. Mandar Basi. Roti, roti dalam tetapa Mandar Basi. Ayo Mandar Basi. Sayang Pak Mandor Bosi, Mandor Bosi. Dari dulu Mandor Bosi sudah dibilang Mandor Bosi. Aduh saya Bang Kohar. FLB. Dari dulu Mandor Bosi sudah dibilang Pak Haji Sahril. Setengah hati. Aduh sayang, dibuat apa? Cunte manis di selapeti. Lagu cunte manis mau diganti. Makasih Pemandor Bosi dari siang nyawerin mama. Bang Kohar, udah dulu ya, mama lagi cerita ya. Bang, laki gue bacotnya jauh. Nih gua ada nih, gua mau nembak burung dah ke hutan dah. Ya, kita ke hutan nih ya. Lu mau ikut? Saya di rumah. Di rumah aja. Oh iya dah, saya di rumah ya Bang ya. Saya tadi boleh ngundar eceng, ntar saya sayurin ya. Doain gua nih mudah-mudahan. Ini abang beli rokok mau dibagi dah, gue mau kasihan laki gua. Iya tuh gua bakal nanti kalau ada tukang kopi gua ngaso. Nih, ya. Tuh. Tuh jangan pakai main janda, awas, main janda awas ya. Jangan macem-macem. Gua mau ke hutan bukan. Tuh ya, jangan main janda. Jangan lurak kritik tuh mata. Lu tidur jangan nengkurep lu. Iya, kedakom. Ya. Kalau celentang saya deh. Ya. Biar gua dapet nih. Iya, hati-hati Bang. Pokoknya jangan main janda, awas. masih menjanda. Iya, kudu nurut sama bini. Lah, saya tunggu laki saya. Laki saya memang setia. Padi lulut, si padi mayang. Padi lulut, si padi mayang. Padi cerai, saya tangkai ladanya. Padi lulut, si padi mayang. Padi cerai, tangkai ladanya. Sudah diturut, sudah disayang. Sedang diturut, sedang disayang. Bercerai muka, apa rasanya? Ramata apa di kalian ke? Sayur bayam, saya tumisin. Jimat apa memang yang abang pakai? Jimat apa yang abang pakai? Siang dan malam saya tangi isi. Man. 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 1, 2, 3. Berarti benar. Ada pelurunya dong. Lu takut kosong ini. Oh, Tuh, coba tembak tuh. Apa tuh? Monyet. tolong. Apa tuh? Tekukur. Uduk, Ilo kan tak kukur, tak tulung-tulung, tak kukur. tekukur. Bang, tolong bang. Pengejeknya tidur, nggak ada nasi uduk. Tekukur. Ini orang apa memati ini? Orang bang. Gua templak, gua templak. Ini, bu nembak burung ada suara tulung. Kalau orang syukur, kalau memedi mau gua jalannya bagaimana? Saya orang bang. Gua templak, gua templak. Tolong saya bang. Tolong. Cik. Aduh bang. Perut saya sakit bang. Gua templak, gua templak. Saya orang bang. Tolong saya. Tekukur. Wah, Aduh perut saya sakit bang. Emang ini kayak ngapain ada di hutan? Segerombolan Bang. Ini mau begini dah, jangan lama-lama kita di hutan, takut ada mantri hutan kita ditangkap. Iya Bang. Pulang aja yuk. Ayo. Ayo. Aduh, sakit Bang. Rasanya mau gue lagi malam ngimpi BH gue hilang. Tanda apa Bu ya? Kalau BH hilang, gue takutnya laki gue selingkuh nih. Aduh, mati sama gue dia seselingkuh gak? Gue cacak 12. Aduh Bang. Baunya mau bau laki gue ini. Iya Bang. Waalaikumsalam. Deh. Enggak, soalnya gue ngimpinya jelek Bang. Ngimpi BH gue hilang. Biasanya kalau BH gue hilang, laki gue diambil orang. Itu dapat. Nih. Jangan suka cemburuan yang enggak-enggak. Bang, kalau gua cemburu tuh gua punya sayang sama lu. Iya, gua ngerti, gua percaya sama lu setia. Cuman kalau impian lu berdalam begitu mah tuh ntar. Bang, saya mah dibawa susah, nggak makan 6 hari gak biarin Bang. Yang penting laki saya jujur, setia, itu yang saya harapin. Ini ngomong-ngomong begini dah. Kenapa Bang? Pokoknya gue janji, gue minjem golok, mana golok lu? Gue minjem, gue cacak 12. Apa lu buka celana? Gue minjem golok. Golok gue mah yang tajam. Gue udah greget. Ngomongin gue sama lu, jakun amat ah. Gue mah jangan diobor-obor, gue mah udah panas sama laki. Lu ngomong-ngomong nih, kudu ngomong, gue mau ngomong dulu. Ngomong apa tuh? Gue nyari burung kagak dapet, satu gue nggak dapetin. Terus? Terus gue jalan. Apa tadi udah saya ongkosin? Lah iya jalan di dalam hutan mau pakai ojek, gue di hutan. Dengerin apa kalau? Iya gue dengerin, apa tuh lagi? Begitu gue sampai di kobakan ada orang tertulung-tulung. Lah gue peranin. Tuh jadi. Terus setan. Jadi orang jadi gue bawa adalah. Lu jangan cemburu. Di, Bang. Itu abang kapan ngebuntingin orangnya Bang? Masya Allah, perut orang bonyong itu Bang. Ya Allah. Atuh lu jangan nangis dulu. Bang, saya kurang bagaimana cakep Bang. Kenapa abang selingkuh? Bobo perempuan itu. Ini bisa cemburuan dong. Udah Bu. Lu pergi gua ongkosin lu, tapi lu selingkuh bobo perempuan. Bang, ngomong ini tinggal kawin Bang. Bang. Bercanda, gua lagi marah. Gua lagi marah, laki gua bobo perempuan. Perutnya gede, Bang. Abang bikin saya emang gak bisa-bisa, Bang. Abang bikin Budi abang bisa, Bang. Bang. Udah, Bu. Beres, udah nangis. Diam dulu, diam. Gua bukan, Bang. Kalau ini laki gua mati, Bu. Gitu, Bang. Bang. Abang kudu sayang apa sama baik saya, Bang. Kudu setia, Bang. Nih, dengerin dulu gua ngomong. Capek gua, Bang. Hidup susah, capek. Gua keluarga baru ini kemarin gua adu ayam gua. Aduh. Aduh, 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 aduh. Bang. Ini abang setan mana yang dibawa pulang perutnya gendut? Gua nggak tahu orang mana-mana, gua nggak nanyain. Dan begitu bang, siapa tahu ada kuntil anak. Justru itu maka gua mau kembali ke jalan sama jalan lempeng itu napa. Atau orang mau tanya dulu bang, itu anak dari mana? Nih lu tahu sendiri di hutan banyak mantri hutan. Kalau udah ada mantri hutan gua ditangkap ngobu-ngobu gua. Coba sini jablay. Lu jablay ya bukan? Iya pak. Mati gua sekawin gak mau lu. Jangan ngebawa gua neng. Emang ini siapanya pak? Orang dapat dari Shangri-La itu. Bininya ini yang paling denok. Woi, itu ngobrol siapa? Atau mati laki gua dikeprok sama ini mah. Udah biarin gua tanya dulu perempuan asalnya dari mana? Lu dari mana emang po? Panas mah panas hati gua ini kayak gerola. Saya bukan siapa-siapanya bu. Terus? Saya ditolong tadi di tengah-tengah hutan. Ditolong. Itu. Jangan didengar. Iya. Pokoknya kalau lu macem-macem habis sama gua lu ya. Gua tekuk 12 gua. Iya terus gimana Nong? Saya lagi tengah. Tadi gua manggil empo sekarang Nong. Saya bukan siapa-siapanya bu. Iya. Terus lu ngapain ada di hutan? Itu saya ditolong sama suami ibu. Ditolongin? Lu nggak nanya dia siapa? Nih dia itu lagi belangsa katanya lagi bunga-bunga gelomboran. Iya. Itu udah diikat ya bapak. Emang lu laki lu kemana? Laki saya nggak ada bu. Nggak ada. Lah itu lu perut lu gede dari mana? Kalau nggak punya laki? Siapa yang ngebutingin dia yang bukan doa? Gua liat lu. Jangan nyelontong tuh barang tuh. Ojok-ojok kayak. Si bocor dong ajar-ngajarin aja. Jangan ada si bocor. Saya mulus bu. Aduh. Tuh bang. Mulus tuh. Aduh, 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 aduh bu. Aduh perut saya mulus bu. Aduh, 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 aduh. Anaknya main ini pelan ini. Aduh, aduh, aduh. Diam, diam, neng. Diam. Udah diam deh, melita amat lu nangis. Nanya kok gue belum beres nih anak udah merudah. Orang udah gak kau mules sama bu. Jada gue kena injak rokok lagi. Gua raka kali bang gue sama lu ya. Bang gue nginjak rokok. Siapa yang buang rokok? Bagus, siapa yang buang rokok? Bapak. Iya. Bu. Apa Nong? Anak saya sehat bu. Coba gue lihat. Itu anaknya apaan? Ada apanya lo? Coba bu lihat anak Oh ada tititnya. Ada tititnya Nong. Titit. Iya bu. Sebelum laki saya pergi ninggalin amanah bu. Ini. Oh ini. Laki-laki tolong kasih nama Yusuf. Tuh katanya kalau laki-laki anaknya dari lakinya nih namanya Yusuf. Ini buat dia entah kalau udah gede. Iya, takutnya suatu saat bapaknya nyariin pasti ngenalin. Aduh. Neng, muji Neng. Tuh Romana ngedarainnya banyak lah. Aduh saya rasanya nggak kuat bu. Perasaan pandangan saya jauh. Nggak kuat bu. Layang-layang terbang melayang. Kalau jatuh di kongsi. Jatuh di kongsi di gambar wayang. Siapa bilang? Iya. Nggak kuat. Saya titip anak saya, Bu. Iya. Ntar marawatin ya sama bapak lu tuh ya. Rawatin, Bu. Rasanya pandangan saya udah jauh. Iya. La ilaha. Ya Allah, ini anak malang amat nasibnya ya. Ya Allah, Pak. Udah nggak ada, Pak. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Deh. Ah, Rajiun. Aduh. Pak, ini mari oroknya ini Bapak urusin dulu ini, dikubur-kubur. Biar gua bawa ke belakang di Punangka aja sono. Iya, biar enak nyariinnya ya, Pak. Pak. Segala-gala Allah Maha Adil, kita nggak punya Iya, bener ya. anak, nggak buku-buku. Ada orang beranak di Orang abang yang mandul. Ya. Iyalah. Ciluk. Pak. Iya, coba lah. Ciluk. Ciluk. Dia senyum itu. Senyum dia ya. Iya, udah biarin Yuk. nih, sekarang lu pandiin Kita aja. pandiin ya, Bang ya. Yuk. Pandiin dah. Iya, di lenong mau orok cepet gede amat ya. Itu rumahnya sama Mbak Balu. Lah sama ya bagaimana? Lu nggak pepet aja lu. Tong. Tong. Iya. Aduh, Mbak Balu, Mbak Balu. Iya. Udah gede mah ganteng ya Tong ya? Iyalah. Atuh kan digedein sama emak. Iya. Pokoknya mak disekolahin, dipesantrenin saya. Aduh iya. Jadi ini emak saya. Ini malu. Oh ini bapak saya. Oh. Tapi saya ngomong-ngomong malu di sekolahnya nggak punya nama pak. Nama lu si Usup. Tuh, nama lu si Usup. Oh nama saya Usup. Iya keren, anak emak mah ganteng. Bu, ini kasih sekarang. Iya itu kasih dia pak. Mana dia? Bilangin aja lah. Iya udah, ya. Bapak abah lu yang cerita ya. Nih, ini mau begini Sup, lu jangan jengkel. Ya enggak lah, orang saya digedein sama bapak kok jengkel. Manusia mah ya. Ya kenapa? Segala-gala udah Allah yang ngatur. Sebenarnya mah lu bukan anak gua asli, gua mah anak mulai mungut. Bukan anak asli? Oh, ya, iya. Apa-apa, jadi saya nggak dipelojorin sama emak? Kagak. Mama melojorin dari belakang. Nah makanya ini ibu lu ini ngasih wasiat yang sebut tuh. Perak. Oh. Jadi yang malu tuh matinya di tangan emak. Tuh. Oh jadi dia ngikutin emak. Iya. Maiti. Udah ya anggap aja gua bapak kolot lah. Iya, iya kalau ke situ mah. Kasono bapak Toyot, ini emak Toyot, ono orang gila. Nih. Ntar lu pakai. Tuh ya, tuh wasiat dari bapak lu. Nih sebetulnya mama nggak kenal sama bapak lu ya. Kali ntar lu ketemu sama bapak lu di jalan. Nengetin itu. Jadi orang tua saya mah yang lelaki masih ada. Masih ada mungkin. Walaupun ada di mana saya juga kan nggak tahu. Iya, makanya itu dipakai tong. Pakai. Pakai dah. Buat ciri orang tua lu takut masih ada. Terbalik tolol. Enggak mah tuh. Enggak. Oh iya benar, pinter berarti gue yang tolol. Ya udah sekarang begini Mak. Ya. Saya banyak-banyak terima kasih sama Bapak Toyot, Mama Toyot. Iya, iya, sekarang saya mau cari kerja. Iya. Kali-kali aja sambil cari kerja saya ketemu sama orang tua saya. Iya, betul, iya benar. Yang namanya saya udah gede kan senggangannya saya pengen tahu orang tua saya siapa. Cuma ntar kalau udah ketemu enggak lu pulang tong ya. Iya, kabarin ya, emak bapak ya. Ya kalau gitu saya pamit sama mama sama bapak ya. Iya. Doain saya ya, Ma ya. Iya. Ma doain ya. Iya, hati-hati lu jalan. Ya. Hati-hati Tong. Jangan meleng jalannya. Ya Yuk bapak lu istirahat. Capek gue lah. Saya yang dinamakan Juragan Sulaiman, paling terkaya. Hidup saya seorang diri, jadi duda sudah 5 tahun. Saya punya anak satu perempuan, masih kuliah. Kali ini belum juga bangun. Neng, Neng, sini lemes amat, Neng. Jangan tidur aja, Neng, jadi perawan sama Neng. Ya kan saya baru pulang sekolah, saya istirahat dulu, Pak. Ya istirahat, Bapak juga ngerti ya, Bapak juga ngerti. Neng harus tahu juga, Bapak ini seorang diri ya. Belum punya anak lah, belum punya istri lagi, Neng. Selama 5 tahun. Emang Papa pengen kawin lagi? Sebenarnya Bapak juga pengen kawin. Atuh kerja aja dulu nyari duit yang banyak, Pak. Duit mah udah banyak atuh. Neng, saya Pak. Ini ngomong-ngomong Neng, ini peralatan sekolah Neng ini masih banyak gak? Iya, sebetulnya sih perabotan sekolah udah pada mau habis. Mau pada mau habis Neng ya? Iya Pak. Kayak ada orang lewat Neng. Coba lihat di CCTV Neng. CCTV kita itu kayaknya aktif terus Neng. Itu siapa Pak? Tahu ini orangnya hitam ini Neng. Lihat di gambar CCTV main Neng ini. Salam. Salam coba Neng, parahnya Neng. Nih, siapa? Siapa ya? Ya ampun, Bang. Masya Allah teman lama kita ini. Dari mana aja ini? Hah? Ini kenapa telanjang begini? Ini muka pada kusut amat ini muka. Bajunya udah belum bocor no bajunya no. Dia apain emang? Tahu dibeset-beset. Ini ngomong-ngomong ini badan pada kurus begini gimana ini? Ah, kurus begini badan. Ya nggak makan-makan sih. Nggak makan-makan? Ya kalau pagi dong makan uduk. Terus kalau siang? Makan lontong. Sama aja itu makan. Nggak makan nasi saya mah. Nggak makan apa aja Bang? Makan lontong mau uduk. Makan lontong sama nasi juga sama. Lain. Lain? Nasi menasi, lontong melonton. Ini ngomong-ngomong ini mau kemana emang ini? Saya dari jauh, dari rumah saya mau datang kemari. Oh, mau datang ke sini ke rumah ya, saya? Iya. Maksud ada apa maksud apa tujuannya? Ya kali masih ada kali kerjaan buat saya Bang. Nah. Oh jadi mau cari kerjaan. Oh mau nyari kerjaan. Dari dulu juga kan udah saya tawarin sama saya aja kan abang sama saya bukannya kenal baru. Iya justru ini sekarang saya baru sadar. Coba abang kalau ikut sama saya dulu udah kebeli mobil Bang. Kemarin saya udah kebeli pentilnya. Oh bisa aja Bang Ojas ya. Iya, stres dulu. Motor MPCX saya taruh. Oh di rumah? MPCX. Iya pesek di rumah apa di gudang? Orang jalan udah begini. Oh. Nah sekarang begini, ya? Kira-kira ada nih kerjaan buat saya nih. Kerjaan sebenarnya ada. Oh. Emang saya lagi membutuhkan tenaga kerja. Oh. Gitu. Buat keamanan sini. Buat keamanan. Kan sebelumnya dulu saya sudah saya tawarkan ya, sama abang. Dulu saya belum sadar, sekarang iya, saya sudah kan sadar. Abang sama saya udah CS. Ya. Gitu. Bisa ini. Kalau begitu mah abang kerja di tempat saya aja Bang. Ya udah rapi-rapi aja di belakang. Ada kerjaan yang harus dikerjakan ya. Tapi saya pakai tukaran dulu. Nanti baju di belakang banyak baju di gudang. Jadi saya jadi keamanan. Iya jadi keamanan. Jadi genteng. Bukan jadi genteng, jadi bambu. Ya, ada salinannya ada. Ada salinan. Minggir. Kemana? Sonoan. Saya mau lewat. Awas. Ya. Iya. Ye, dia lewat son. Buset lewat sono. Saya suruh minggir. Kita mah suruh minggir. Kenapa lewat sono dia? Siapa? Sekarang bagaimana nih? Iya bagaimana Pak? Papa kan sekarang kan udah usahanya enak. Iya alhamdulillah. Neng? Iya Pak. Mending kita istirahat aja di rumah. Ini kan udah ada karyawan baru. Karyawan baru. Jadi kita kan bisa istirahat sementara dulu. Iya. Ada pecenteng. Ya, bekerja di rumah kita. Ya udah ya Pak, kita Sekarang istirahat udah nggak ada lagi, ada CCTV, kita lihat aja. Iya ayo. Ya. Ayo. Ini kelihatannya rumah orang kaya nih. Pasti dia ngebutuhin karyawan ini. Ini rumah orang kaya ya? Ye, orang gagu kali itu. Pak, ini rumah orang kaya. Oh, sepi amat ya? Oi. Wah, wah. Oh, ya. Sial, gua ngomong sama orang PA. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya Bang. Ini rumah Neng. Iya, ini rumah saya Bang. Rumahnya bagus amat ya. Ini abang mau apa ya? Enggak, saya mah lagi jalan-jalan sebenarnya mah cari kerjaan. Emang kerjaannya hilang? Enggak, maksud saya pengen kerja, Neng. Oh, kirain abang cari kerjaan, kerjaannya hilang. Oh, ada suaminya? Saya? Iya. Saya masih sekolah, Bang. Aduh, yang bener. Iya, Bang. Kalau bapaknya ada? Bapak ada. Saya pengen kerja di sini, boleh enggak ya? Nanti saya tanya bapak saya dulu ya. Oh iya, Neng. Pak. Ya, halo. Ya, halo. Oh, gudang yang di mana, Pak? Oh, yang di gudang di Kampung Pinang. Oke, siap. Oh, berapa meter yang mau dijualnya? Orang tua saya orang kaya, Bang. Orang kaya apa orang stres? Itu mobil. Dia mah orang sibuk. Oh, mobil yang di mobil yang di gudang Seknek udah dimasukin belum? Mobil yang merah, mobil yang merah. Oh iya. Oke. Siap. Orang kaya kan. Orang kaya. Lah kaya HP-nya kayak begituan. Saya punya Cesia, saya punya. Oh, yang model baru? Iya. Yang lagi mana bunyinya? Yang kuet-kuet, ketuet. Oh begitu. Ada apa, Neng? Ini, Pak. Ada apa ini, Neng? Ada tamu. Ada tamu. Coba Mang Centeng tanya lebih detail lagi ya. Oh tamu? Iya. Ini kan harusnya kan keamanan. Tanya udah dulu. Tenang, tanggung jawab. Tanggung jawab. Cuma saya jadi keamanan di sini. Gigi tutup dulu itu sebelah. Hah? Giginya tutup dulu. Udah saya gadein kemarin. Oh. Iya dia sih ngomongnya katanya mau cari kerjaan, Pak. Oh dia mau cari kerjaan? Coba tanya dulu ya. Siapa, Teng? Anak Murdan. Ah, anak Murdan itu. Anak Murdan? Iya. Murdan orang mana? Tong. Ini saya ini nih. Hah? Maksud tujuan datang kemari ada apa ini? Saya lagi cari kerja pakai. Oh. Cari kerja? Iya. Mau cari kerja. Oh nyari kerjaan, oh mau nyari kerjaan. Kerja apa coba? Coba. Hah? Tanya mau kerja apa di kita coba. Di sini ada kerjaan apa? Kerjaan banyak di kita mah. Oh ya taman bunga nggak ada orang. Taman bunga nggak ada orang sana iya. Yang ngejagain. Saya repot kalau saya nyari kelapa. Kan kebun kelapa, kebun karet, Pak Centeng yang nungguin. Taman bunga belum ada yang jagain. Oh gitu? Iya. Jadi terima dia ini. Coba diterima, coba. Pak Teng tanya dulu, coba tanya dulu. Ya, biar benar. Lihat KTP-nya semua dari mana alamatnya gitu. Iya, asal usul dari mana ini? Saya dari kampung. Dari kampung. Dari kampung, kampung mana? Kampungnya mana, Tong? Pedusunan. Pedusunan. Pedusunannya mana tanya? Oh, dia RT, RW, lurah. Bebelit-belit amatnya, penting dia terima apa kagak ini? Ya diterima aja tuh, gimana Pak Centeng? Kalau kata Pak Centeng oke, saya juga oke. Kan Pak Centeng kan keamanan. Sekarang begini. Iya Pak Centeng. Lo diterima di sini, memang lagi dibutuhin tenaga kerja. Aduh kebetulan kalau diterima ya. Mah. Lo gua ajak ke taman bunga. Taman bunga iya. Saya kerja ngebersihin bunga. Iya. Rumput-rumput yang panjang yang jelek-jelek potongin. Oh begitu. Ya nggak apa-apa. Ayo. Oke. Saya berangkat, saya nunjukin dia ya taman bunga ya kan ya. Oke. Silakan tolong dikasih tahu cara kerjanya. Iya. Iya. Ayo. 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 Baiklah, pegawai saya sudah ada dua-duanya, baik saya akan kontrol di tempat kantor ini. Oh iya Bang Centeng. Ini taman bunganya. Taman bunganya. Waduh luas amat ya. Lu kerja yang betul di sini ya. Iya Bang Centeng. Kalau lu kerja betul, majikan gua mah sayang sama lu. Oh. Tapi ntar kalau saya pengen ngopi, pengen minum di mana? Udah ntar tenang, ntar gua dibawain. Gua pulang dulu, lu jaga yang benar di sini ya. Oh iya, terima kasih Bang Centeng ya. Ada apa Bang Centeng? Enggak apa-apa. Oh iya. Ya lu jaga yang betul ya. Lu jangan macem-macem di sini. Enggak. Ya. Ye. Ini orang, ini kayak orang linglung Centeng. Ye. Ngeliatin, ini kan dari pemberian orang tua kalau diambil, waduh nggak ketemu saya sama orang tua. Kurang aja. Ah, karena kan saya diperintahkan suruh bekerja, saya mau potongin rumput yang panjang-panjang. Bang. Iya, Neng. Abang lagi kerja? Oh iya. Iya Bang, ini taman wilayah orang tua saya Bang. Ini seluas ini? Iya Bang. Dari pepojokan sono dari pohon pisang. Ya terus? Apapun kedongdong no Bang no. Oh. Iya. Ini punya Neng? Itu punya orang tua saya Bang. Oh. Orang tua saya paling kaya di sini. Tapi ngomong-ngomong Neng kemari bawa kopi enggak bawa air? Abang pengen ngopi? Iya, abang dari tadi aus karena dari pagi sampai sekarang nih belum ada yang bawain air. Oh iya, gini Bang. Ya kenapa? Gini deh. Deg-degan kenapa sih? Begini Bang. Abang kan di sini kerja sama orang tua saya. Kira-kira saya kan udah deket nih sama abang. Saya boleh ngomong gak Bang? Boleh. Saya mau dipecat. Bukan. Tambahin gajinya. Gimana ya saya ngomongnya ya? Bang. Kalau saya ingin berkata pada abang. Iya kenapa Neng? Sudikah saya untuk berbicara sepenuhnya buat abang? Oh ya silakan kalau emang itu Neng ada yang mau diomongin. Abang siap ngedengernya Neng. Tapi abang gak kaget kalau saya ngomong kayak gini? Ya tinggal tergantung Neng yang mau diomongnya. Bang. Ya. Waktu pertama kali abang datang ke tempat ini, waktu pertama itu pula saya melihat abang datang. Iya, kenapa Neng? Gak tahu kenapa, seakan-akan ada getaran-getaran cinta di hati saya. Yang benar. Iya Bang. Sudikah abang menerima cinta saya? Neng. Sebenarnya abang juga semenjak ketemu sama Neng, saya sama punya perasaan yang sama kayak Neng. Cuma abang gak berani. Nggak disangka anak majikan. Siapakah dia yang selalu menggoda? Siangku mengharap, malam aku menanti. Siapakah dia yang selalu menggoda? Siangku mengharap, abang Kohar menanti. Bang Kohar ku nanti. Buat pasukan PKLB. Kamsia, kamsia. Kamsia. Omi Tohut. Merana. Setiap hari Koko Kohar rasa tak sabar, hati ingin menanti, siang ku mengharap, malam aku menanti, siapakah dia? Tidakkah kau tahu yang hatiku gelisah? Tidakkah kau merasa pedih yang ku derita? Bapak Mandor. Tidakkah kau tahu yang hatiku gelisah? Tidakkah kau merasa pedih yang ku derita? Sungguh kejam hatimu meninggalkan aku. Kokoh, Cici, merana setiap hari rasa tak sabar, hati ingin menanti, siang ku mengharap, malam aku menanti, siapakah dia? Bang Orai, ntar belakangan dia mah. Enak-enakan ya. Enaknya tuh bapak di belakang. Enak-enakan lu pada nyanyi-nyanyi. Mana lu kerja lu? Bukannya apa-apa, Mang. Dia kan karyawan baru. Jadi dia harus tahu wilayah sini. Bohong. Itu bohong. Sekarang pulang. Saya lagi istirahat, Mang. Dia kan lagi istirahat. Pulang. Saya? Ya, kata saya pulang-pulang. Ini urusan saya sama dia. Abang hati-hati di sini, Bang ya. Iya, Neng, hati-hati Neng pulangnya ya. Iya, Bang. Abang nggak bisa nganterin. Naga siapa saya? Hah, ya bang yang begini halus. Ini tulang mau tulang teri. Alah. Hei. Iya bang. Lu dari rumah lu kemari datang kemari mau kerja. Tapi kenapa lu nyanyi-nyanyi? Saya bukannya nyanyi bang. Tadi dia bawain air saya. Ya saya istirahat. Lu jangan banyak omong. Lu mau kerja apa mau main-main? Iya mau kerja tuh bang. Hah? Kerja. Kenapa lu joget-joget? Ya kan yang namanya saya hiburan. Bye. Bang, saya kan laki-laki bang. Semut aja kalau diinjek dia bisa ngegigit, apalagi saya seorang manusia bang. Oh, jadi lu mau ngelawan? Saya bukan yang ngelawan, saya cuma bela diri saya bang. Abang terlalu menghina kepada saya. Harga diri saya di mana bang? Hei, gua bukan menghina lu. Gua tahu lu lelaki, lu punya harga diri. Tapi lu semena-mena kerja di sini, tahu? Saya tidak semena-mena sama majikan abang. Saya cuma istirahat bang. Oh, jadi lu mau ngelawan gua? Ya jelas. Burung kampung Melayu, sayang sayang, air dekat jauh terang. Burung kampung Melayu, sayang sayang, air dekat jauh terang. Ibarat burung di cabang kayu. Siapa nama lu? Ayo. Busuk. Kenapa bang? Mana nama lu si Usuk? Iya, nama saya Usuk. Orang tua lu yang perempuan? Orang tua saya yang perempuan itu saya waktu itu nggak dikasih tahu sama Bapak Kolot. Yang lebih tahunya kan Bapak Kolot saya. Tapi orang tua saya yang laki masih ada. Siapa namanya? Namanya Oser. Hah? Iya. Benar nggak salah? Itu kata orang, kata Bapak Kolot saya. Cukup. Ya. Kenapa? Hampir lagi aja bolok gua masuk ke ini dulu. Ya emang kenapa Pak dengan kalung ini? Itu kalung dari gua itu. Ini kalung Bapak. Gua kasih sama istri gua yang sedang hamil. Iya terus? Memang gua beri kalung ini. Apabila anak gua lahir, nama Yusuf kasih kalung ini. Berarti ini bapak saya. Bapak. Berarti ini lo sekarang lo diurusin sama siapa Tong? Saya sama aki-aki di hutan. Diurusin sama aki-aki? Iya sama nenek-nenek. Sekarang kalau boleh tahu lo bisa unjukin gua siapa aki? Ya udah kalau begitu kita ke sono ya. Ayo. Tunjukin orang tua. Jangan kita tinggal aja nih. Ayo. Bulan sawal. Saya dibesarkan di sini, Pak. Oh, lo di sini? Iya. Coba lo, assalamualaikum. Assalamualaikum. Pak. Siapa ya? Busuk pulang, Mak. Dapat kerjaan lu dapat. Waduh, dapat kerjaan saya. Dapat. Kerja mah enak saya. Syukur dapat, Pak. Cuma waktu di tempat kerjaan saya ketemu sama orang tua saya di sono. Syukur tuh, apa-apa segala-gala dasar kita berusaha. Ada di depan orangnya, Pak. Bapak lo kayak iya. Apa itu bapak lo? Coba dah. Pak. Masuk. Gila kayak begini orangnya mah ini. Ngomong-ngomong ini apa kabarnya saya sehat? Gila, mesti lu nanya lu yang sehat. Gua sehat begitu. Jangan lu. Ini dia. Iya, itu yang gedein saya. Saya mau bertanya. Iya, boleh. Usup ini adalah anak saya. Oh, ini anak. Ini siapa namanya? Nama saya Kosen. Oh, Kosen. Saya tahu karena kalung ini yang ada di lehernya. Nah, itu pada waktu jadi saya ngomong sebentar nih. Saya justru pengen tahu penjelasannya. Saya apa yang terjadi? Iya, ilah gua ngomong dulu. Tolong ini. Bilangin saya. Ini. Saya pengen tahu apa. Atuh gua ngapain ngomongnya ini? Dengerin dulu gua ngomong. Ayo ngomong. Jadi gua kalau saya udah tahu kan enak. Sabodo. Saya lagi marah. Atau harus saya marah, gua ngomong pasti kapan? Ini terjadi yang enggak sama ini ceritanya begini. Jangan cerita mulu, ayo kasih tahu. Tidak ada amat. Gua kasih tahu. Terangin ayo. Iya nih gua mau terangin ini. Ngomong mulu gua tinggal juga ternyata nih. Gua nembak burung ketemu orang lagi. Burungnya kena mati. Nih lagi ilah gua ngomongnya ribet akhirnya. Gua nembak burung ketemu orang perempuan yang lagi hamil di hutan. Bunting. Iya bunting emang hamil apa bedanya itu? Lain. Kalau hamil. Hamil mah gendut. Kalau bunting. Beranak. Bangusan lu. Nih begini jadi itu gua takut ada mantri hutan gua bawa pulang ceritanya. Si gendut itu. Pulang-pulang nggak lama lagi dia namanya bunting udah tua, udah hamil tua lah begitu. Ya. Akhirnya mah beranak terakhir itu. Melojor. Beranak. Siapa tahu bapak namanya perempuan itu? Namanya kalau nggak salah siapa, gua lupa itu. Terus? Jadi lahir-lahir ya si Yuli itu. Lahir-lahir ya kemudian dia ini anaknya lelaki. Terus? Lah dia itu ninggal bini lu, gua penem di bawah punangka no. Hah? Ninggal bini lu. Apa? Ninggal. Waina waina. Iya ilah mujinya waina waina. Waini itu mah adenya. Jadi istri saya si Yuli meninggal. Oh, makamnya di belakang. Di mana makamnya? Oh, di bawah punangka. Di mana makamnya? No, di bawah punangka no. Oh no. Iya. Ayo udah. Tapi bapak urusin kan? Lah gua biasa gua sholatin segala apa, gua miara orang. Bisa bapak amin. Sholatnya bisa? Atau bisa. Di pakai ngomong-ngomong ke sholat. Iya pak. Nah, asal bapak tahu. Iya. Bapak apa saya tinggal istri saya Suli yang sedang hamil. Saya dulu adalah seorang buas. Orang buronan. Begal rampok itu kerjaan saya. Ai. Saya yang disebut gerombolan naga ulu. Oh ini gelomboran ini. Lah, biar kuntet-kuntet kok gerombolan. Lah orang yang mau kuntet. Iya, ada gua kadang tarik kepeling sama. Waktu itu saya punya perjanjian. Ya terus gua ngerong sama tangan pimpinan udah. saya. Ya. Barang siapa di antara kita punya istri, nyawa taruh. Oh, jadi itu larangan buat lu, akhirnya lu yang langgar. Saya yang buat perjanjian itu. Iya. Tapi saya yang langgar sendiri. Iya. Resiko nih lu nah, nih. Ini perbuatan pimpinan saya yang bernama si Balok. Si Balok orang mana itu? Hah? Orang-orang Rengas. Lah bukan orang Karanganyar. Sekarang begini, Pak. Iya. Saya mau cari nama si Balok. Saya nggak senang, saya nggak ikhlas orang tua. Istri, orang tua saya. Jadi lu mau balas dendam. Iya maksudnya. Balas dendam sama si Balok. Enggak, saya nggak mau balas dendam. Lalu? Saya mau gebukin dia. Apa bedanya? Lain. Sekarang saya mau berangkat, saya minta izin. Sup. Ya, iya, Pak. Ayo, Kita cari. Di mana balok ada? Oh, Bapak tahu tempatnya? Tahu. Ya udah kalau gitu kita berangkat. Saya permisi, Pak. Ya udah. Ya. Ya ilah. Ayo, ya. Hati-hati. Ya. Ya. Lam. Kita murung gila tuh. Ini adanya di dalam hutan. Nah, ini dia. Oh. Bapak dulu tinggal di sini. Sini. Sama itu orang. Iya. Pasti dia ada di dalam. Udah mati kali orangnya di dalam. Enggak, emang dia bengek sakitnya. Oh, udah bengek. Yang namanya si Balok. Oh. Sering makan pepurutan dia mah. Lu gedor. Keluar lu keprok, jangan tanggung-tanggung. Tenang, Pak. Ayo, tungguin di sini. Ini gua lu injak-injak sampai waina-waina. Pekayon hilang satu panjaknya. Gua bacok. Bacok enak. Ada polisi. Wah, kabur, Pak. Wah, kabur, Pak. Tolong saya jagain ini, Pak. Lu jagain. Iya, jagain. Karena si balok enggak bukan ukuran lu. Iya. Dia ukuran gua. Iya. Diam lu, diam lu. Balok. Ada buset. Selamat malam. Ini ada apa ribut-ribut? Ada apa-apa. Jadi ini yang tersangka. Ini Pak dia. Ambil genteng, Pak. Salah, Pak, salah. Kamu udah tua masih belagu-belagu. Kamu harusnya mikir. Sebagai orang udah tua, harus mikir. Belagu kamu. Pak, masih ada satu lagi, Pak. Masih ada. Pokoknya bawa pojokin dulu di sono. Sini kamu. Ikut. Pegang nih. Balok. Gua bukan topeng monyet, nanong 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 nanong. Kekirangan lu. Tidak ada. Gua mah bolos dendam, gua sama lu. Lu apain bini gua? Pak. Pokoknya jangan. Masih hidup? Lu, ya gua masih hidup. Nyambat lu. Gua bukan nyambat asal lu tahu. Yang ngecedok, berdok-dok depan mata lu, itu anak gua. Yang mana? Nih. Oh, nggak mungkin. Jangan lu bilang kagak mungkin, itu pasti mungkin. Lu seksa bini gua, lu gebukin, untung kagak maiti. Padahal udah gua injak-injak perutnya. Ya nggak waina wajun, Tuhan. Cih. Hei, mana lu? Tadi maksud lu? Dendam. Gua kalau belum senang kalau gua belum bisa ngebalas. Oh, jadi rupanya lu sampai ke dalam bentengan. Lu bukannya mau berkabung lagi, melainkan lu mau dendam sama gua. Jangankan baru lu berdua 100 orang ini malam bakal gua lalap, lu tahu. Lu kira gua Don Samsit? Ayo, sampai di mana hari ini gua layanin lu. Ayo. Ayo. Gua keringin lu. Ayo. Jangan ditabuin, gua mampu jangan ditabuin lu pada. Gua bagi rokok jinggong. Lu tabuin. Nyawa dibalas nyawa. Darah dibalas darah. Hari ini lu nih. Bang, Kagak ada. Kagak punya. Oh, lagi berantem ini. Gua baru mukul doang. Orang berantem minta korek. Kenapa, Bang? Gua berantem mati kagak, punya papan besakit. Tidak ada amat. Itu dia pakai meja rokok lagi. Apa yang tahu lu keluar lagi lu gua injak. Apa yang tahu lu keluar lu. Gua gamparin sama lu. Nih comot, ini comot. Ih, tibang tangan gua comot. Emang apaan? Kalau kue bolu gua comot tibang tangan. Halo sayang. Gimana? Gimana? Di kuburan. Ulangin, ulangin. Ulangin, boleh. Begini nih, nggak salah nih. Lah habis. Tau nggak salah begini. Kakak. Fuck. Woi. Lah ini gua pegang. Ya lu pukul gua. Lu tanggung aja di satu. Jangan bergerak. Awas. Polisi dasar di mana? Negara kita negara hukum. Lepas, lepas. Bagaimana mau ngelas tangan jadi pegang jadi pegang. Lepas. Lepas tangan gua. Tak tembak sampai palanya polong bakam-bakan nih. Lepas. Tangan gua lepas. Lepas. Ini gua lepas. Tangan gua lepas. Pak, lepasin tangan saya, Pak. Lepas. Lepasin tangan gua. Kamu yang disebut gempong ulung. Ini namanya gempong ulung ini. Ini namanya gempong ulung. Dia orang belum kawin. Apa yang belum kawin? Gempong ulung. Belum kawin. Apa? Tolong ditelanjangin. Ditelanjangin. Ya Pak. Orang Ya Pak. Ini polisi. Napasnya pendek, Pak. Mana tangan lu? Goyang sebelah gara-gara lu. Waduh, tangannya hilang sebelah gara-gara kayaknya tambang. Lepas, lepas. No, dipanggil. Nah, ngomong, kemana? Eh, Woi. Tong, cup. Iya, Pak. Dia udah dibawa sama polisi. Ya udah kalau gitu kita cabut aja Pak ya. Ayo kita kembali lagi. Rama-rama, mari pulang, marilah pulang, marilah pulang bersama-sama. Hadirin yang berbahagia, demikian tadi sebuah cerita yang tidak kenal dengan kawan. Kami ucapkan selamat malam, sampai jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.